Sisimiut TV-atigut toqqaannartumik kommunimut qinersinissamut atatillugu aallakaatitsineq unnuk manna toqqaannartoq aamma YouTubekkut takuneqarsinnaasoq kingulleq aallartilerpoq, isiginnaarluarisi. Tassa aprilip aallaqqaataani qinersinissatsinnut qanittuaralaarsuanngorpoq maannakkullu tassa Sisimiut TV-atigut toqqaannartumik aallakaatitsisarnerit naggataarlugit unnuk manna qinersisartut apeqqutaat sammissavagut. Kingullermik aallakaatitsigatta tassa oqaatigaluarpara aqqusinermi immiussiumaarluta. Kisianni ulluni makkunani aamma allanut tunngasunik suleqateqariaratta piffissaalatsivugut tassa qimussersuaqartussanut ikiuukkatta. Taamaammat unnuk manna aperisut amerlalaartorujussuupput allakkatigut saaffiginnissimasut e-mailerlutik aammalu Facebookitsinni allattarfiani, allattarfia aqqutigalugu apeqquteqartut. Tassa taakkua unnuk manna sammissavagut taavalu pisarnitsut kisianni aallartissaagut partiit ilisaritsillugit ataasiakkaarlugit makitsereernikuupput. Tulleriinnissaalu tassa imaapput siullermik Demokraatit, Siumut, Inuit Ataqatigiit, Qulleq taavalu Naleraq. Taava naggataaleruni taakkua illuatungaanut tulleriinneqarumaarput. Ilisaritinneq unnuk manna aallarniutaavissaq minutsi ataasiussaaq taavalu naggataani asoornitsinni, asuulernitsinni minutsi ataaseq affaalu atorneqarumaarpoq partiimut ataatsimut. Taava tassa taakku apeqquteqartut sammilerutsigit ilissi maani isissiasusi ugguuna nipaa nipittorneqartarumaarpoq. Taamaalillusi apeqquteqartup apeqqutaa tassuuna tusaasinnaavarsi. Qullermiittoq unnuk manna ataaseq suli amigaatigilaaraluarparput, aappaa nalunaaruteqarnikuuvoq peqataasinnaanani. Kisianni tassa taamaakkaluartoq maannakkut arfineq-pingasoqeqqaarmat aallarniutigissavagut ilisaritittut siullermik Demokraatit Erni Olsen minutsi ataaseq aallartippara takanna. Demokraatiniit anguniarparput inuk qitiutillugu aamma Qeqqata Kommuniani sullissineq innuttaasunut suliffeqarfinnut eqaannerusoq angorusupparput. Innuttaasunik qulaaniit aqutsineq akuerinngilarput, innuttaasut kiffaanngissusiat ataqqineqartariaqarpoq. Aamma Qeqqata Kommuniani suliffigissaaneq pitsaanerusariaqarpoq immikkoortoqarfinni tamani. Innuttaasunik sullissineq sinaakkutit pitsanngorsartariaqarput. Ullutsinni inuk saaffiginnittoq pimoorullugu sullittariaqarpoq sutigut tamatigut imaanngitsoq inuk immikkoortillugu sulisoqassasoq. Taamaattumik innuttaasut meeqqanik utoqqarnut suliassat pitsaanerusinnaanerat uagut Demokraatiniit upperaarput, pimoorullugu sinaakkutit pitsaanerusinnaanerat anguniassavarput. Aprilip aallaqqaataani qinersilluarisi, Demokraatit allanngueqatigisagut. Qujanaq. Demokraatiniit Erni Olsen qutsavigaarput, taava tullinnguupput Siumut Hans Frederik Olsen aamma Malik Berthelsen tassani piareersimapput, minutsi ataaseq aallartippara takanna. Siumumiit isertuutissanngilarput sullissinerit soorunami pitsaanerusoqarsinnaasuaannarmata. Taamaakkaluartoq isumaqarpugut kommunitta akisussaassusilimmik siulersorneqarnermigut kommunerput ataatsimut isigalugu ingerlalluartoq, tamannalu illersorniarlutigu sassarpugut. Aningaasat pigisagut atorsinnaasagullu aallaavigalugit akisussaassusilimmik ingerlatsinitsigut qulakkeersinnaasimavarput, kommuni aningaasaqarnikkut patajaatsumik inissisimasoq, meeqqeriviit nunatsinni akikinnerpaanut ilaasut allaat qaammat januaari akiliiffiuneq ajortoq, utoqqaat akeqanngitsumik bussertinneqartarnerat, innarluutillit milikartoorsimasullu timersortarfimmik akeqanngitsumik atuisinnaatitaasut, kommunip inissiaatai ataavartumik aserfallatsaalineqartut, tamakkua tamaasa eqqarsaatigalugit kommunitta pitsaasumik toqqissisimasumillu siulersorneqarnera illersorlugu Siumukkunnik qinersilluarisi. Eqqaamassavarsilu borgmesterinngortitsiniaraanni aatsaat ikinnerpaanik arfineq-pingasunik isertitaqarnikkut suleqateqarnikkullu tamanna aatsaat anguneqarsinnaammat. Uagullu tamatumunnga angunissaanut piviusorsiornerpaavugut, Siumukkunnik qinersilluarisi, qujanaq. Malik Berthelsen, qujanaq Siumut. Taava Inuit Ataqatigiit tullinnguupput, issiapput Nivi Heilmann Efraimsen aamma Juliane Enoksen, minutsi ataaseq takanna. Qujanaq. Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit arfiniliulluta kommunalbestyrelsimi qinigassanngortippugut, qulequtaralugu oqartussaaqataaneq akisussaaqataanerlu. Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit pingaartittorujussuuarput tunuliaqutatta tusarnaarnissaat taavalu pisariaqartitaat anguniagaallu aallaavigalugit ilaatigut suliaqartartussaalluta. Tamannalu tunuliaqutatta tusarniaareerneratigut aamma una pingaartipparput Inuit Ataqatigiinninngaanniit inuit ataasiakkaat killilersorneqarnerat, killilersorneqarnerat, qanoruna, killilersorneqarnerat aqqutissatut isiginngilarput. Taamaattumik pissutsit piviusulluunniit kusanaraluartut inuit oqartussaaqataaneq akisussaaqataanerlu tunngavigalugit kommunimi qinigassanngortippugut. Inuit Ataqatigiit qinersilluarisi. Vivi Heilmann Efraimsen, Inuit Ataqatigiit, qujanaq. Taava tassa qulleq massakkut tullinnguukkaluarpoq, kisianni aappaa peqquteqarusumik takkussinnaanngilaq. Aapparisaalu aamma suli isersimanngilaq, kisianni isertissagaluarpata periarfissinneqarsinnaapput minutsit aamma ataaseq ilisarititsinissaminnut imaluunniit qineqqusaarutiminnut saqqummiussinissaminnut. Taava tullinnguupput Naleqqaminngaanniit Steffen Johansen aamma Uinnguaq Berthelsen taakani issiapput, minutsit ataaseq aallartippara takanna. Qujanaq. Siullermik TV-kkut tamassi isiginnaartusi. Qujanaq isiginnaarsinnaagassi. Naleqqamiit uagut aqqaneq-marluussasarpugut Sisimiuniit Maniitsumi aallartitaqarluta, Kangaamiuni Itillimilu aamma aallartitaqarluta. Tassa uagut Naleqqami anguniakkatta ilagivaat illoqarfik ataatsimut ineriartortoq, ineriartortinneqartoq. Taavalu kommuni aaqqissuussaanerani aamma oqarutta 1950-imilu naqissuserneqarluni aallartinneqarmat maani taanna parti aalajangersimasuinnapajaaginnaavik aqitsuisarnikuuvoq, massakkut taanna allannguiffigalugu misiginneqartariaqarpoq. Aamma siunniuttariaqarparput Qeqqata Kommuniani inuit 15.000-it anguniartariaqarigut, tassanimi taamatut angussagutsigit tassa Qeqqata Kommunia ineriartortoq tassani pilersissagatsigu. Suleqateqarsinnaaneq uagut partiit tamaasa suleqatigalugu oqareernikuuvugut aamma taanna attattuaannassavarput, oqassanngilagut uku suleqatigisinnaanngilagut. Taamaakkami ataasinngorpat aprilip aallaqqaataani Naleqqami qinersilluarisi. Qujan. Steffen Johansen Naleqqaminngaanniit, qujanaq. Tassalu ilisaritinnerit taakku minutsit ataaseq atorlugu tassunga killipput, qulleq takkutissagaluarpoq, periarfissinneqarsinnaavoq aamma minutsit ataaseq saqqummiussaqarnissaminut. Oqaatigisattut maannakkut tassa qinersisartut apeqqutaat allagarisaat aallaavigalugit maannakkut tassa saqqummiussuutissagut tulleriiaarlugit. Akissuteqarnissamut minutsi ataaseq periarfissaasassaaq, kisianni aamma oqaaseqartoqaqqinnissaanut periarfissaqarsinnaasassaaq, kisianni apeqqutaalluni taanna apeqqutigineqartoq ilumut akineqarnersoq. Kaammattuutigissavara tassa apeqqutigineqartoq sapinngisamik erseqqissumik akiniartaqqullugu. Ilaatigut nassuiaaterpassuunngikkaluartunik aamma akineqarsinnaasassasut ilimanarsinnaammat. Maannakkut siulliullugu tusarfigissavarput Najannguaq K. Møller Jeremiassen, uani isersimasut fjernsynip højttaleriatigut tusaasussaavaat, taakkualu suleqatima immiussimavai. Atagu Najannguaq K. Møller Jeremiassen apeqquteqartoq tusariartigu. Najannguaq K. Møller Jeremiassen aperivoq: Eriagisat aserfallannikut kusanaallinikuusullu taamaaginnassappat nutaamik eqqarsarlusi piiaariarlugit inissianik allanilluunniit illunik sanaartorfigerusuppisigit? Eriagisanik piiaaniartumik qinersissaanga, illoqarfipput takujuminarnerunissaa qangali neriuutigigakku. Jeremiassen, taamatut eriagisat illoqarfitsinniit pillugit qanoq piiarneqarsinnaaneri kikkut sulissutigerusunneraat apeqqutigineqarpoq. Siumuminngaanniit nappaaqqaartumik takuuvunga, Hans Frederik Olsen, takanna. Aap, tassa siusinnerusukkut taamaappajaat eqqaareeruneratsigit, tassa Siumuminngaanniit aamma qineqqusaarutigaarput eriagisat immaqa allattorsimaffianinngaanniit eriagisat piiarneqassasut, taamaalillutillu uani inuit arlaatigut nammineq immaqa inerisaanermik iluarsaarniarlugit illut assigiinngitsut periarfissaqarnerulissallutik. Kommunimi imaaliallaannaq tigoriaannaanngilagut privatimi illut pigineqartut arlaatigut piiarneqarnissaat, taakkua inuttaasut namminneq isumagisussanngussavat tassa eriagisat listianinngaanniit peerunik. Kisianni kommunip nammineq akisussaaffii piiaaffigeriarlugit taamak inissiassatut suliarineqarnissaat imaluunniit toqqaviit inissiaqarfiliorfiginissaat piareersimaffigaarput. Hans Frederik Olsen, Siumuminngaanniit qujanaq. Taava Naleqqaminngaanniit Uinnguaq Berthelsen tulliulluni nappaanikuuvoq, minutsi ataaseq takanna. Najannguaq K. Møller apeqqutinnut, Najannguaq K. Møller Jeremiassen apeqqutinnut qujanaq. Uagut eriagisat peernissaat Naleqqaminngaanniit eqqartornikuuarput. Kaali Kassaq Qiviarfik Taarnguaq Qusernga illut ukiut 60-it atareernikut qiianaqisut oqorsaatai appangaatsiarnikooqisut nutarternissaat inuinut periarfissanngortinniarlugu qineqqusaarutitsinniippoq. Illoqarfiup iluani illorpassuaqarpoq eriagisat aamma nutarterusukkaluarlugit periarfissanik aporfissaqaannavissut kommunip iluani qanoq peqsussusiornerit sukanganermik. Taamaattumik uagut eriagisat killilerlugit eriagisaanngitsumik illoqarfipput tusaamaneqalersikkusullugu qineqqusaarpugut. Qujanaq. Uinnguaq Berthelsen, Naleraq, qujanaq. Taava Demokraatininngaanniit Erni Olsen, minutsi ataaseq takanna. Uanga aamma tassa eqqarsaatiginikuuarput aamma soorunami illut taakku eriagineqartut illuutigineqarput amerlasuut taavalu inatsisitigut aamma allannguisariaqarpugut taakku oqinnerulersissagutsigit. Kisianni kommunip oqartussaaffii soqutigisinnaavagut aamma pitsaanerusumik inissamik tunisisinnaapput, taamaalilluta aamma uagutsinnut sanaartorfissatut pilerinarsinnaallutik. Taakkua namminneq illuutit taakku suneqarsinnaappianngillat inatsisitigut, taakku illumik namminneq piginnittoqarmata, kisianni inatsisititai suliarineqarsinnaapput sinaakkutit pitsaanngorlugit, taamaalilluta aamma illoqarfimmiut eqaannerusumik aamma suliaqarsinnaalissapput. Qujanaq. Erni Olsen, Demokraatit, qujanaq. Taava tullinnguuppoq Inuit Ataqatigiinninngaanniit Nivi Heilmann Efraimsen, minutsi ataaseq aamma takanna. Qujanaq. Uatta Inuit Ataqatigiinninngaanniit pingaartittorujussuuarput illoqarfitta takujumiarlunilu najoruminarnissaa. Taakkulu illut pineqartut eriagisat immaqaluunniit illuutigineqartut namminerisamik immaqaluunniit kommunimit pigineqartut taakku immikkoorluinnarput, soorunami ukua isumaqatigivakka oqarneri namminerisamik pigineqartut illoqarfiup sukutsitaaniittut inatsisitigut aaqqissuussiffigineqarnissaa taanna isumaqatigivarput, taavalu kommunimi, kommunip illuutai eriagisat immaqaluunniit aserfallassimasut ukiuni kingullerni aningaasaliiffiginikuuagut Maniitsumi Sisimiunilu nunaqarfinnilu piiartussanngorlugit toqqaviit atorfissaqartikkatsigit illulioqqittussanut atoriaannanngornissaat kissaatigalutigu. Taamaammat suliaq ingerlasoq suli ingerlateqqissavarput pitsaaninngortillugu innuttaasunut. Inuit Ataqatigiinniit Nivi Heilmann Efraimsen, qujanaq. Tassa tamarmik akissuteqarput, periarfisseeqqilaassaanga naatsumik minutsi affaa tamatumuuna. Naleqqaminngaanniit nappaavoq Steffen Johansen, minutsi affaa takanna. Tassa taanna qinigaaffiup suliani aamma uagut oqaloqataaffigisarsimasarput, oqaasinnaanngitsumik massakkut aamma timitalersoqqillugu aallarteqqissavarput. Naleqqami siunnersuutiginikuuarput taanna tassunga tunngatillugu allatut aaqqissuisoqassasoq. Aamma taakku assersuutigiinnarlugu qalipaataanut allaat imatut allanngortinneqarsinnaanngivissornera taanna allanngortinneqarluinnartariaqarpoq. Aamma paasiniaanikuuvunga kommunimi qaffasissamik atorfillit ilaanni oqarfigineqarnikuuaat taanna kommunimi allanngortinneqarsinnaapput, allanngortinneqarsinnaapput, kommuni aamma akisussaaqataapput tassuuna. Taamaakkami taanna siunnersuutigeqqissaarput, qaqeqqissaarput qinigaagutta. Steffen Johansen, Naleraq, takanna, qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Juliane Enoksen, minutsi affaa takanna. Qujanaq apeqqummut. Aamma pingaaruteqartorujussuuvoq katersugaasiveqarfiit, tassani qitiusorujussuugami eriagisaqarfiusunut tunngatillugu allattorsimaffiit taakkunaniimmata taavalu nuna tamakkerlugu katersugaasiveqarfik qanimut suleqatigisariaqarpoq kommuni peqatigalugu suullu aamma inatsisitigoorlugu illut pigineqartut eqqartuussiveqarfikkoorlugu naniniagassaasaramik ilai uninngaannalernikut taakkualu pigineqartut arlaatigut inatsisitigoortumik aaqqissuuteqqinneqartariaqarput Inatsisartut naalakkersuisunngortussallu nutaat peqatigalugit. Juliane Enoksen, Inuit Ataqatigiit, qujanaq. Siumuminngaanniit Malik Berthelsen aamma minutsit affaa takanna. Tassa una erseqqissaatigilaarinnaarusullugu eriagisat eqqissisimatitassallu assigiinngitsuugami, tassa eriagisanut tunngasut uagut kommuniminngaanniit nammineq atorunnaarsissinnaavugut, taava eqqissisimatitat nunatta katersugaasiviata taakkua kisimik allanngortissinnaavaat. Tassa kommunalbestyrelsimi arlaleriarluta eqqartortarnikuuvugut taakkua eriagisassat aammalu isumaqatigiinnikuuvugut suut aporfiusarnersut misissorneqartariaqartut, taavalu kingullermik soorlu assersuutigiinnarlugu isumaqatigiippugut kommunalbestyrelsi tamattaalluta kommunip illup pigisaa Amutsiviup eqqaaniittoq taanna eriagisassaajunnaarsillugu atorunnaarsipparput, taamaalilluni nutarterneqarpoq. Tassa. Malik Berthelsen, Siumut, qujanaq. Aap. Taava nappaaqqannginnavit? Nå, takkujatsoorsimavoq kingulliussaa, tassunga Erni Demokraatininngaanniit takanna sekundi 30. Aa, tassa aamma tapersiinnarusulluinnarlugu aamma taakku ila eqqaaraluarpakka inatsisit aamma, taakku aamma Inatsisartut inatsisaat taavalu nunatta aalajangersuai inatsisit taamaalilluni eriagisat sorliit qanoq iliorfigineqarsinnaanersoq kommuniminngaanniit. Aamma taanna uagut iserutta, sinaakkutit misissuataassuugut aamma allanngortitseqataaffigineqarsinnaapput, tassami naalakkersuisunngortitaqalerpugut. Qujanaq. Erni Olsen, Demokraatit, qujanaq. Tassalu taanna Najannguaq K. Møller Jeremiassen apeqqutigisaa erseqqissumik tamani akineqareerpoq eriagisat tamakku qanoq pineqarsinnaanerannut partiit ukua kommunalbestyrelsimut isertitaqarunik qanoq iliorumaarnersut. Taamaalillutalu apeqqumut tulliuttumut ingerlaqqissinnaavugut. Paninnguaq Fleischer Lyberth apeqquteqartoq maanna tusassavarput, suleqatima atuassavaa. Nassuiaataa takinerulaarpoq, naajartorneranilu apeqqutaa takkutissaaq. Tusariartigu Paninnguaq Fleischer Lyberth imatut aperivoq. Paninnguaq Fleischer Lyberth aperivoq: Qulinik ukiulik ukioq ataasinngulersimik atuanngilaq. Maanna siunissaa ima isikkoqarpoq: 18-iliiguni siusinaartumik sulisinnaajunnaarsiuteqalernissaminut atsiugassamik pissaaq. Meeqqammi atuarfianni tassunga tulluaqqissaartumik sinaakkutilimmik klasseqartinneqanngilaq. Arlalippassuillu taama inissisimapput. Ilikkarsinnaassuseqakutsoortut eqqortumik sinaakkuteqarunik ilinniarsimasunngorsinnaakutsoortut imaluunniit nuannarisaminnik suliffeqarsinnaakutsoortut aqqusinermi manngersaasunngortinneqariartuaarput. Akornissaqaratik taamaasillunilu inuiaqatigiit akilersortuassavaat inuunermillu atorfissaqartinneqanngitsutut saqisaartussanngorlugit. Tamakkumita qanoq meeqqatulli allatut naleqartinneqarlutik atoriartorsinnaanngornissaat anguniagaqataaffiginiarpisiuk? Inussiarnersumik Paninnguaq Fleischer Lyberth, autismeqartumik anaanaq. Tassalu Paninnguaq Fleischer Lyberthip apeqqutaa paasilluannguatsiarparsi tamassi. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Juliane Enoksen siulliulluni nappaavoq, minutsit ataaseq takanna. Qujanaq apeqqummi pingaaruteqartorujussuarmut, tassa periarfissaq taanna manna atorlugu nassuiaasissutigerusuppara immikkoqqinnaq uanga qineqqusaarutigaakku immikkut ataatsimoorussamik illoqarfitsinni, illoqarfinni immikkut ersinngitsumik innarluutillit taakkua atuarfeqalernissaat. Taavalu periarfissat assigiinngitsut aamma suli ujartorneqarnerusariaqartut soorlu autistillit periarfissaat eqaannerusumik ujartuiffigineqartariaqarpoq, meeqqat amerlasuut atuareernerisa kingorna periarfissaq atuutsinneqartariaqarpoq eqaannerusumullu periarfissiuullugu. Tassa atuarfeqarfiit namminneq periarfissaq aamma taanna atorluarsinnaakutsoorpaat soorlu inuit innarluutillit, ersinngitsumik innarluutillit arlallit taamatut atuartinneqareersut. Neriuppunga Paninnguakkut pania taamatullu periarfissamik taassuminnga ujartuineranni nassaarineqarumaartoq inuit ikitsut peqatigalugit imaluunniit namminneq kisimik atuartinneqarnissaanut periarfissaq periarfissanngortinneqassasoq. Taannalu Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma periarfissiuuseqataaffigissavarput. Juliane Enoksen, Inuiaqatigiit, qujanaq. Taava Siumuminngaanniit Evelyn Frederiksen, aamma minutsi ataaseq takanna. Mølgaard, qujanaq. Aap, Siumuminngaanniit aamma erseqqissumik qineqqusaarutigivarput ersinngitsumik innarluutilinnut atuarfeqarnissaq immikkut. Taakkualu immikkut taaneqartut ilaatigut autismeqartut immikkut taavagut massakkut atuarfik qilalukkami atuartinneqartarput ersinngitsumik innarluutillit assigiinngitsunik innarluuteqartut. Taakkualu immikkoortinnissaat siunertaralugu taamaattumik pilersitsiniarpugut ersinngitsumik innarluutilinnik amerlasuut akornanniissinnaanngitsumik atuarfimmik. Taassumalu atuarfiup ilaatigut massakkut inissisimanitsinni Minngortuunnguup Atuarfiani nalunngilarput kigutileriffik nuuttussaasoq sanaartugartoq naammassisimaleriarpat, taamaammat taakkua avissaartinnissai siunissaq qanittoq suliarineqarsinnaavoq. Aammalu pitsaasumik sullinneqarnissaat sinaakkuteqarnissaallu taanna qulakkeerinneqataaffigissavara atuarfiup iluserisaminik tulluarsarnissaa aammalu ilisimasagut annertusiartortillugit pisariaqartitagut taakku paasisagut annertusiartornerani nalimmassaajuarnissaq ingerlatissallutigu. Evelyn Mølgaard, Siumut, qutsavigaatsigit. Tassa Inuit Ataqatigiit Siumullu Paninnguaq Fleischer Lyberthip apeqqutigisaanut iliuuseqarniarlutik oqaatigisaqarput. Ukuuku takunngilaarakkit kina siulliunersoq, Naleqqaminngaanniit Steffen Johansen, minutsi ataaseq takanna. Aap, qujanaq. Siullermik Paninnguaq apeqqutinik qujanarujussuaq. Tassa kommuni piaarnerpaartaarami ikiuuttussaavoq autismi imaluunniit inuit innarluutillit arlaatigut ikiortariallit ersinngitsumik innarluuteqarpata piaarnerpaamik kommuni ikiuuttussaatitaavoq. Tassanilu taanna meeraq ukiuni 10-ni utoqqaassusilik manna ukioq ataaseq atuarsimanngitsoq. Tassani ersarippoq ikiortariaqartoq. Ikiorneqartariaqarpoq piaarnerpaamik. Tassani assigiinngitsunik siunnersuuteqarsinnaavoq meeqqat atuarfianni naleqqunnerusumik pilersitsisoqartariaqarpoq klassimik imaluunniit arlaannik. Imaluunniit aamma immikkut tamakkununnga atuarfimmik aamma pilersitsisoqarsinnaasariaqarpoq. Iniittusariaqanngilaq imaluunniit angisoorsuusariaqanngilaq kisianni toqqissisimasumik atuartinneqarsinnaapput tassa siunissartik tassani toqqissillutik ingerlaffigisinnaappassuk aamma ilusilersorfigisinnaappassuk tassa taanna piaarnerpaavoq. Tassani autismimik napparsimasut imaluunniit allatulli innarluutillit tassani piaarnerpaamik ikiorneqarsinnaalassapput taamaalillutik. Steffen Johansen, Naleraq, qujanaq. Taava Erni Olsen, Demokraatit, minutsi ataaseq aamma takanna. Paninnguaq apeqqummut qujanaq ersarissumut aamma uagut qineqqusaarutigaarput sakkortuumik meeqqat taamatut nalaatallit immikkoortinneqannginnissaat, tassami meeraq atuartussaatitaavoq aamma kommuni atuarfeqarfillu pisussaatitaapput aamma neqeroorsiussallutik atuartinneqarnissaa taanna meeraq. Imaaginnarsinnaanngilaq uagut sulisinnaannginnatta angerlaannartariaqartut. Taanna allanngortittariaqarparput. Immikkut inimik meeqqat aamma qanoq ittuussusaat apeqqutaatillugu suna nappaatigineraat ila aalajangersumik inississorneqartariaqarput naleqqussarlugit taakkununnga tamarmik meeqqat immikkut pikkoriffeqarput sutigut tamatigut sumiginnartussaanngilagut uagut inuiaqatigiinni politikerit aamma illersugassarivagut. Taanna angussavarput Demokraatinit. Erni Olsen, Demokraatit, qujanaq. Tassa tamarmik akissuteqarput kisianni periarfisseqqissaanga minutsit affaannut nappaasut pingasooreerput, tassa tamassi Paninnguaq Fleischer Lyberthip apeqqutaanut iliuuseqarniarlusi oqaatigereerparsi maanna ilassutigiinnarniakkassinni aamma suummitaava oqaatiginiarpisigit. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Nivi Heilmann Efraimsen. Erseqqissaassutigiilaassavara nappaataanngimmat innarluutaammat inuit ersinngitsumik innarluutillit. Paninnguaq apeqquteqaatinnut inissisimanissannullu tunngatillugu apeqquteqaatinnut qujanaq. Uani aamma erseqqissaatigilaassavara anguniartariaqaripput kommunitut iserutta, ilinniartitsisut atorfissaqartippaat ilisimasamikkut immikkut ittunik sullissinissaminnut qaammarsarneqarnissartik taamatuttaarlu taamatut sullissinissaminnut pikkorissarneqartarnissartik ilisimasanillu assigiinngitsunik ilinniaqqinnernillu periarfissinneqartarnissartik taakkuupput sullissisussat taakkuupput uagut Qeqqata Kommuniatut qaninnertut meeqqanut sullissisorisagut, taamaattumik taakkua qiviarneqassapput aamma. Nivi Heilmann Efraimsen, Inuit Ataqatigiit, qujanaq. Siumuminngaanniit Hans Frederik Olsen aamma minutsit affaa takanna. Qujanaq. Tassa ersinngitsumik innarluutilinnut atuarfik qineqqusaarutitsinnut ilaavoq. Tassani tassunga aamma ersinngitsumik innarluutillit atuartussaatitaapput. Kommuni qineqqusaarutitsinni atuarfiliorniarnitsinni utaqqiisaa iniuteqarpoq amerlanngitsunik immaqa atuarfigineqarsinnaasumik, taamaattumik pilertortumik aamma una iluarsiivigineqarsinnaavoq, taamaalilluni atuarfiviup pinngortinissaata tungaanut. Taamaalillugu taanna ilassutitut eqqaalaarpara. Hans Frederik Olsen, Siumut, qujanaq. Taava Naleqqaminngaanniit Uinnguaq Berthelsen, minutsit affaa takanna. Paninnguaq apeqqutinnut qujanaq. Ukua ersinngitsumik innarluutillit uagut Naleqqaminngaanniit illersorpagut, nalunngilagut qanoq pisariaqartitsisut, aamma atorfissaqarteqaagut kakkafferarput perorunillu førtidspensionistinngunngikkaluarlutik ilinniartilluarneqarunik ilinniarfinnut ingerlaqqissinnaapput. Ernissi innarluutaanik misigineqatigeqaassi kommunimullu iserutta suliassaq erseqqissumik ikiuukutsuussavassi Naleraq sinnerlugu. Qujanaq. Uinnguaq Berthelsen Naleqqaminngaanniit, taava Erni Olsen aamma minutsit affaa nappaaqqilaarnikuugami takanna. Aap, qujanaq. Utoqqatserpunga nappaatiginerakku. Oqarusunnermigaanni una aamma allatut oqartoqartarpoq, kisianni ersinngitsumik innarluutillit aamma ilisimaneqarput piffissaq sivisooq, ila amerliartupiloorput, sooq qangali pilersaarusiortoqarsimanngilaq atuarfiusinnaasumik, taamatut naleqquttumik taakkununnga meeqqanut. Tassami aamma taakku uagutsitulli illersugaapput inuttut, pingaartittariaqarparput taanna. Qujanaq. Tassa periarfissageqqinnikuuvunga partiinut tamanut minutsit affaanik erseqqissumik akissuteqarfigereerparsi taanna qanoq iliuuseqarfiginiarnissaa Paninnguaq Fleischer Lyberthip apeqqutigisaa, taamaattumik tassunga taanna killipparput. Taavalu apeqquteqartussap tullia ingerlaqqiffigissavarput, Martha Fontain apeqquteqarpoq. Taanna aamma tusaassavarput, aallartinnermini apeqquteqarpoq, akunnerani nassuiaavoq aamma naalernerani apeqquteqaqqilluni. Atagumi tusaariartigu. Martha Fontain aperivoq: Illoqarfitsinni aammalu Maniitsumi kikkut siuarsaarusuppat sammisaqartitsinerup tungaatigut assersuutigalugu naluttarfiit, pinnguartarfiit, illup iluani arlaallu assingusut, soorlu naluttarfittaarutta inuppassuarnut iluaqutaasinnaavoq, aammami ajutoortoqartillugu nalussinnaanngitsut eqqarsaatigissagaanni iluaqutaakutsoorsinnaammat aammalu suliffissanik pinngortitsisinnaammata illoqarfitsinnullu aningaasaqarnermut iluaqutaasinnaallutik. Meeqqeriveqarfiit suliffiillu allat kommunimut atasut ukiuni kingullerni assut malunnartumik sulisussaaleqerujussuarput inuiaqatigiit amerlasuut malugisimassavarput, soorlu pujortaqqusaannginnerit sulisummi akornanni assortuunnerit pinngorsinnaasarmata. Kia killilersugaanngitsumik illoqarfipput aqunniarpaa? Illoqarfipput ineriartortillugu aningaasanik isaatitsiviusinnaasunik. Tassalu Martha Fontain taamatut apeqquteqarpoq, maluginialaassavarsi tassa siullermik sammisassaqartitsinermut tunngasumik apeqquteqarpoq, taavalu meeqqeriveqarfinni suliffinnilu aamma pujortartarnermut, taakku pujortaqqusinnginnermut tunngassuteqartumik aamma apeqquteqarpoq. Sammisassaqartitsineq taanna siulliuttuugutsigu, taava apeqqutaa taanna tulliukkumaarparput, taakku ataatsikkut sammitinniarutsigit taputartuutinnginnerussammata. Siumuminngaanniit nappaaqqaarpoq Malik Berthelsen, minutsit ataaseq takanna. Aap, tassa qujanaq, tassa naluneqanngitsutut naluttarfittaarnissaq piffissami sivisuumi ingerlanikuuvoq, aamma taanna pimoorullugu pilersinniarsarivarput, taamaattumik maannamut uani qinigaaffimmi kommunalbestyrelsiminngaanniit naluttarfittaarnissamut 20 millionit immikkoortereernikuuagut, taavalu taassuma saniatigut aamma titartagartaat titartartereernikuuagut, aammalu aningaasaateqarfinnik oqaloqatiginninnerit aallartinnikuullutigit, taavalu aamma Sisimiuni innarluutilinnik najugaqarfiunerput aammalu pissassarfik innarluutilillu oqaaseqartartua tamaaniinnerat tunngavigalugu fondinut suleqatigilereernikuuagut taakkua. Taava taassuma saniatigut aamma sisorartarfiliornissamut aningaasaleereernikuuvugut, sisorartarfik ineriartortinneqarsinnaanngimmat maani inissisimaffia imeqarfiup killeqarfiata iluaniinnera pissutigalugu. Taannalu anguniarparput sisorartarfittuinnaq atornagu, kisianni allatut aasaanerani aamma cykelertarfittut imaluunniit avannarpasinnerusortaa allatut soorlu pinnguartarfittut atorneqarsinnaasoq. Taavalu taassuma saniatigut aamma arsaattarfipput tamatta nalunngilarput atorsinnaajunnaarnikuusoq, itersanittarnera pissutigalugu, taamaattumik aamma taassuma nutaamik taarserneqarnissaanut aamma aningaasaliiffigereernikuuarput. Taamaammat isumaqarpunga aningaasaliissutigereerikkagut sunngiffimmi sammisassaqartitsinermut annertuumik iluaqutaajumaartut. Qujanaq. Malik Berthelsen, Siumut, qujanaq. Taava nappaasunit takkujutsuulaarsimannguatsiarpugut, kisianni Naleraq nappaavoq, allalaarlugu aamma una Uinnguaq Berthelsen sammisassaqartitsinermut taanna tunngasoq siulliupparput, ila Maniitsumi Sisimiunilu sammisassat tungaatigut qanoq siuarsaasoqartariaqarpa, Martha Fontaine aperivoq, minutsit ataaseq takanna. Martha Fontaine apeqqutinnut qujanaq. Ukiorpassuanngorput naluttarfik eqqartorneqarluni pilersinneqalerpoq, pilersinneqassaaqaaq. Allaat nunap qaqqap iluani naluttarfiliulerpunngooq, taamanna millionininnguaq aningaasaliipput. Massakkut neriorsoqqippaatigut fondinik imaattulersoq. Aamma taamatoqqissaaq neriorsuup ingerlaqqissanngilaq, uagut Naleqqaminngaanniit pimoorullugu suliarissavarput naluttarfiup pilersinnissaa. Meeqqat akunnattumik ukiullit aniginnaavittarput, klubbimut isernissamut ukiukippallaarput. Taava sumi tamaani tarfisarnera aamma periarfissinneqartariaqarput. Taava eqqaamassavarput aamma meeqqat tamarmik timersortartuunngillat. Timersortartuunngitsunut periarfissat annikippallaarpoq Qeqqata Kommuniani. Pujortaqqusinnginneq. Minutsit taanna tikikkumaarparput sammisassaqartitsinermut tunngasut taanna siulliutissagatsigu. Aap. Oqaatigilaassavara partiit akereerpata aamma minutsit affakkaartumik periarfisseeqqissagama, taanna qanoq sivisutigiumaarnersoq oqaasissasi apeqqutaallu taanna ingerlajumaarpoq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Winnie Ingemann aamma massakkut inginnikuuvoq. Taanna Martha Fontaine apeqqutigaa Maniitsumi Sisimiunilu sammisassaqartitsinerup tungaatigut kikkut partiit qanoq siuarsaarusuppat, Winnie, takanna. Uanga qineqqusaarutinnut allannikuuakka meeqqat inuusuttullu susassaqarfiginut pitsanngorsaaqataanissaq, timersortarfik, naluttarfiit, taavalu timersornerunngikkaluartumik meeqqanut susassaqarfiusinnaasut klubbininngaanniit soorlu ima klubbimi Maniitsorlu suleqatigiilernissaat kommuneqatigiinnitsinni angalaqatigiittarsinnaanerit Qujanaq. Aap. Winnie Ingemann, qujanaq. Aap, tassa aamma illit nutaaraagavit sungiukkiartuinnarsivat ila. Demokraatininngaanniit Erni, taakku partiit oqaaseqarnerani kingulliussaaq, taava nappaaqqattunik allattuuvugut aamma. Minutsi takanna. Aap, aap, tassa uanga aamma, uanga nammineq qineqqusaarutigaara timersortartut kisimik ila sanaanniarsinnaanngilagut, taava kisianni aamma soorunami tapersikutsoorpakka naluttarfiit pilersinniarneqartut, kisianni aamma pilersaarusiorluartariaqarpugut sukisaarsaarfinnik, sammisassaqartiviusinnaasunik immaqa assigiinngitsunik ataaseq marlunnguanilluunniit Sisimiuni Maniitsumi taamaalilluni aaqqissuussat nuannersunngortillugit taamaalilluni aamma ullutsinni aliikkusersoqatigiinneq aamma nuannersunngortinnissaa aamma pingaaruteqarami taamaalilluni sammisassat assigiinngitsut aallunneqarsinnaapput, meeqqammi aamma tamarmik assigiinngitsunik aallutaqarusupput ilaa pikkoriffeqarput aamma taakku tusaasariaqarpagut. Qujanaq. Erni Olsen, Demokraatit, qujanaq. Taava Siumuminngaanniit nappaavoq borgmesteri Malik Berthelsen. Kanganngaanniit oqaluttuaqarnerani naluttarfiit eqqaaneqarmata nappaapallattorujussuuvoq, tassunga tunngassuteqannguatsiarpoq, minutsit affaat takanna. Tassa siullermik erseqqissaatigissavara naluttarfittaarnissaq neriorsuutaannaanngimmat, tassa nalunaqanngitsutut qaqqat iluanni naluttarfiliornerigaluarpoq piviusunngunngitsoornikuuvoq pissutigalugu 200 millioner sinnerlugu akeqarmat naluttarfiinnarmullu taama aningaasanik amerlatigisunik akissaqannginnatta taanna piviusunngortinnikuunngilarput, tamatumalu kingorna taamaalluta 50 millioner fondininngaanniit annaanikuuagut. Taava erseqqissaatigissavara naluttarfiliornissamut 10 millioner siulliit immikkoortikkatsigit Naleraq tassunga missingersuutinut itigartitsinikuuvoq. Malik Berthelsen, Siumut, qujanaq. Taava Naleraq aamma tassani taaneqarassi tulliuttussat nappaanikuuvoq Steffen Johansen. Oqaaseq nallattuinikuugaluarama kisianni aamma saniatigut saassutsikkama ila. Saassutikkatta. Periarfissaqarputit oqaaseqarfigissallugu. Nå, tassa uagut aamma Naleqqaminngaanniit taanna naluttarsoornermi sorsuutigiuaannarparput. Imaanngilaq itigartitsinermut tunngaveqaannarluni imaattoq. Kisianni uagut Kiissuermi puisiat seminariami imaattoratta partiit tamaat taanna tapersersornikuuarput. 10 millioner aningaasaliisoqarpoq, aamma saniatigut allanik aappaagu 10 millioner aningaasaliisoqarpoq. Uagut akerlerinngilarput naluttarfittaarnissaq, akerlerinngilluinnarparput. Kisianni timitalivillugu suliarineqarnissaa taanna uagut sulissutigerusunnaavarput imaanngitsoq una pappiaraq taannaanut aningaasaliinerit imaluunniit aallartisarneriinnaat. Tamakkerlugu aningaasaliinerartariaqarpoq. Kommuni akiitsoqanngilaq aamma attortorsinnaasariaqarpoq allanik. Qujanaq Steffen Johansen, Naleqqaminngaanniit. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Juliane Enoksen, minutsit affaat aamma takanna. Qujanaq. Aningaasaliissutigineqareersoq saniatigut eqqarsaatigivallaartanngisagut kulturikkut pikialaartitsisutta immikkoorluinnaq aningaasaliiffigineqarnissaa. Taakkualu aningaasaliiffigineqarpata taakkua pikialaartitsinerit aallaavigalugit kommunitsinni aningaasanik isaatitseqqittussaapput. Assersuutigiinnarlugu massakkut Avannaata Qimussersuani immikkoqqinnaaq aningaasaliinerit pisartut. Taamatulli aamma qilaatersortartut, ammerisut, taamatut periarfissanik assigiinngitsunik qaannamut tunngasut. Taakkua periarfissat annertusarutsigit kommunitsinni aningaasat isaaqqittussaapput takornariaqarnikkut iluaqutaasussaammata. Aningaasaliinerit taamaattut imminnut akilerluarsinnaasut Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma immikkut qineqqusaarutigaavut kulturerput aningaasarsiutigisariaqalerparput. Aap. Periarfisseeqqinninni nappaaqqinnersut takunngivikkakkit Erni, Demokraatininngaanniit minutsit affaat. Aap. Tassa uanga aamma tamakkua assigiinngitsut annertusaqqittariaqarparput tassami naatsumik oqaatigalugu aamma fiskerimæssigt aalisarnermut taakku sassartitsiartut aamma annaanikuuagut ila susassaqartitsiniarneq annertunerusariaqarpoq, neqeroorutigut annertunerusariaqarput, kommunitsinni taamaalilluni aamma aningaasat kaaviiaartut amerlanerusariaqarput aamma sammisassaqartitsisinnaapput imaluunniit arlaannik aaqqissuilluta nunat illoqarfitsinni kommunitsinniluunniit annertunerusariaqarput taamaalilluta aningaasat kaaviiaartut aamma kaavissapput. Erni Olsen, Demokraatit, qujanaq. Tassa suli nappaasoqallattaagami naluttarfittaarnissaq annerusumik isumaqatigiissutaarpasippoq tamanit aamma suut pilersaarutaanersut taaneqareerput. Kisianni Naleqqameersoq aamma oqaatigisaatut tamatta timersortartuunngilagut meeqqat akunnattumik ukiullit oqaatigisaatut tamakkuami sammisassaqartitsinermut tunngatillugu qanoq periarfissarsiuunneqassappat kommuniminngaanniit. Immaqa taannartaa ujartornerulaarutsigu massakkut Evelyn Frederiksen Siumuminngaanniit minutsit affaat aamma takanna. Qujanaq. Tassa uani qinigaaffimmi qaangiutilersumi ilaatigut meeqqat timersorneq ajortut aasaanerani sammisassaqartinnerat ingerlanneqarpoq. Kisianni taassuma malersoqqinnissaa soorunami siunertaassaaq pissutigalugu meeqqat atuanngiffimmi nalaanni sammisassaqartinneqarnissaa annertunerujussuaq pisariaqartipparput. Taamaammallu misileraasimanerit immaqaluunniit ingerlatsisimaneq taanna tunngavigalugu suleriaqqinnissaq periarfissaavoq. Taavalu kulturikkut pikialaarfiit ukua kommunitta iluani paarlaasseqatigiinneq annertunerujussuaq ingerlattariaqarparput ila soqutigisat assigiinngitsuupput kulturimut tunngasut taakkualu aallaavigalugit kommunit akornanni aamma paarlaasseqatigiinneq annertusarneqartariaqarluni. Melgaard, qujanaq Siumuminngaanniit. Taava Naleqqaminngaanniit aamma nappaasoqarami Uinnguaq Illimmi ila. Imaluunniit Steffi maa. Steffi una. Aap, nappaasut tulleriiaalermata. Sorleq nappaanersoq. Kuitsuulaarakku. Taava minutsit affaa Steffen Johansen. Aap, tassa Qeqqata Kommuniata iluatsitai aamma nersualaartariaqarput, takornariaqarnikkut timersornikkullu taanna iluatsitaarfissorujussuartumik Qeqqata Kommunia ingerlavoq. Kisianni iluatseqqinnerusariaqakkagut uagut kulturimut sammisut, kalattoortartut, qajartortartut, qimussertartut, nipilersortartut, taakkua aningaasaliiffiginerusariaqarpagut, aamma taakkua meeqqat taava sunngiffimmi sammisatut aamma atulissagamikku. Peqqinnartuupput aamma kulturikkut taavalu eqqarsartaasikkut aamma siuariataasarlutik. Taamaakkami taakkua kulturilerisut peqatigiiffiit aningaasaliiffigineqarnerusariaqarput ilaatigut illutimikkut ajornartorsiutimi inissisimasut. Kommuni tassuuna tapersersuinerusariaqarpoq aningaasaliinermikkut taanna Siumut ingerlateqqissavaa. Steffen Johansen, naluara, qujanaq. Taava minutsit affaanni periarfissiinermi Uini Ingemann, Inuit Ataqatigiit. Takanna. Inuusuttoqatikka peqatigisorassi isumaqatigiserinissannut susassaqarfinnut pikialaartitsinissamut. Kommuneqatigut tusarnaassavagut suna pisariaqartinneraa taakkulu pilersinnissaannut pilersaarusiussalluta. Taamaammat peqatiserivakka angajoqqaat meeraallit taavalu inuusuttut oqariartuutaat tusaassallugit iseruma kommunalbestyrelsimut. Qujanaq. Uini Ingemann, Inuit Ataqatigiit, qujanaq. Taava minutsit affaannut Erni Demokraatininngaanniit aamma takanna. Aap, tassa isumaqarpunga aamma uagut isorutta aaqqissuisariaqartugut kommunitta iluani Sisimiuni Maniitsumi immaqalu aamma nunaqarfittagut isumasioqatigilaarlugit, suut pisariaqartitsinersut tusarniaalaarluta. Taakkunannga aamma aallaaviullutik sammisassaqartitsinerit taamaalilluta aamma sinaakkusersinnaavagut aningaasaliiffigalugillu. Isumaqarpunga taakku aamma pitsaanerusariaqartugut, meerartagut tamarmik timersortartorusunngillat. Uanga meeqqakka tamarmik timersortarput aamma taakkoorusukkamik ila. Meeqqat aamma allat isigisariaqarpagut sorusunnersut. Qujanaq. Erni Olsen, Demokraatit, qujanaq. Taava tampaaqqittoqarami aamma suli ingerlatseqqilaassaanga minutsit affakkaartumik akisarnissamut, Malik Berthelsen Siumuminngaanniit taanna aamma suli ujartorsinnaavara sutigut aamma sammisassaqartitsinerup tungaatigut siuarsaasariaqarpugut kommunitsinni illoqarfiit tamaasa nunaqarfiillu eqqarsaatigalugit takanna. Aap, tassa erseqqissaatigissavara timersorneq kisimi kommunitsinni aallunneqanngimmat, tassa ukua kulturitsinnut tunngassuteqartut soorlu qajaq, qimusseq, kalattoortartut aamma taakkua tamakkiisumik kommunitsinninngaanniit illersorpagut. Aamma timersornerinnaanngitsoq assersuutigiinnarlugu Arctic Sounds Festivali upernaakkut ingerlanneqartartoq, Sisimiut Festivali meeqqanut massakkut aamma ilanngullugu ingerlanneqartalernikuusoq. Taakkua tamaviisa tapersersorpagut, taamaammat timersornerinnaanngitsumik suliaqanngilagut, aamma kommunini tamani timersornermut kulturilerinermullu aningaasaliissutigisartakkagut nunatsinni kommunini tamani inummut ataatsimut agguaqatigiissillugu uagut aningaasaliissutigut qaffasinnerpaapput, taannalu tulluusimaarutigaarput uagut. Siumuminngaanniit Malik Berthelsen, qujanaq. Taava Naleqqaminngaanniit Uinnguaq, aamma minutsit affaa takanna. Aap, uanga tassa ukua meeqqat akunnattumik ukiullit eqqaasakka sunngiffimmi ornitassaqarpiarnngitsut aatsaat apersortittussanngoruni soorlu ernguttakkugut, januaariminngaanniit aatsaat sukorsinut isersinnaanngussapput. Taava taamaannerani ornissinnaasaat timersortarfik, timersortarfimmilu uku timersortut immaqa imminnut nuannarillutik, kammalaatigillutik pinerminni timersortut imaassinnaavoq ajoqusersortooraat. Ornitassamik pisariaqartitsipput meeqqat akunnattumik ukiullit, soorlu apersortittussanut ikaarsaarnissamut aamma sungiusaatigilluarsinnaasaat nuannarisaminnik arlaannik sammisassaqarfiusoq. Qujanaq. Uinnguaq Berthelsen, naluara, qujanaq. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit Juliane Enoksen, minutsit affaa aamma. Soorlu Viini oqaatigereeraa inuusuttagut, meerartagut assigiinngitsunik periarfissaanik ujaasiffigisariaqarpagut isumasioqatigiinnikkut imaluunniit pilersaarusioqatigiinnikkut. Kisianni aamma inersimasut susassaqartinneqarnissaannut periarfissat assigiinngitsut ujartortariaqarpugut. Taakkuinnaanngitsulli aamma utoqqaat pisinnaasaat atorlugit susassaqartitsinikkut periarfissat annertunerusut ataqatigiissinnerisigut suli periarfissat annertunerusut pilersinneqarsinnaanerat Inuit Ataqatigiinninngaanniit periarfissatut isigigatsigu taamaammat susassaqartut akimortumik arlaatigut isumasioqatigiinnermik pilersitsinikkut susassat annertunerusut pinngornissaat Inuit Ataqatigiinni pingaartillugu malersussavarput, taamaammat periarfissaq taanna atorluaritsigu. Qujanaq, Juliane Enoksen, taava Demokraatininngaanniit Erni, minutsit affaa takanna. Uanga aamma assortuinngilagut kikkut ajornerunersut, kisianni tapersersuerusuppugut meeqqat tamarmik inissaartittariaqarpugut. Meeqqat ulluat ersarinnerusinnaavoq kikkunnut tamanut pikialaartillugu, meeqqat nuannisartillugit. Taavalu aamma illu pilersinneqarsinnaavoq kikkunnut tamanut attartorneqarsinnaasoq kalattoortartunut, utoqqarnut, inuusuttunut, qittakkusuttunut, ila unnuk nuannisaqatigiiffiusoq imaluunniit ulloq nuannisaqatigiiffiusoq, taakku aamma ujartortariaqarpugut pilersuilluta. Qujanaq. Erni Olsen, Demokraatini, qujanaq. Taava tassa periarfisseeqqinninni partiit tamarmik akissuteqarput, naggataaq sammisassaqartitsinermut tunngasumik periarfisseeqqissaangat tamarmik minutsi ataaseq. Taava taassuma kingorna Martha Fontaine apeqqutaata aappaa tikissagatsigu. Siumuminngaanniit Evelyn Mølgaard, minutsit affaa takanna. Qujanaq. Uani sunngiffimmi sammisassanik periarfissarpassuaqarpoq. Ilaatigut aamma suliffeqarfiit nammineq kajumissutsiminnik suliniuteqarput, meeqqat akisussaaqataasut, taamaasillutik aamma meeqqat namminneq aalajangersinnaasaminnik oqaloqataaffigisaminnik ineriartortitaqarlutik, soorlu INI-p aammalu Ø-stifterne, taakkua pilersippaat meeqqat illuat, taakkua qujassutissaqarfigaagut, aamma kommuni tassani suleqataavoq. Ilaatigut meeqqat soqutigisaqaqatigiit amerliartortarput nuannaartorisaqarnermikkut, soorlu massakkut qanoq sisoqqattut, ilaatigut snowboardertut, sisoraatinik atuisut aammalu qanormaa, nulortut. Ila assigiinngitsorpassuupput meeqqat ataatsimoorfiit, taamaattumik taakkua kajungernarsarneratigut meerarpassuanngorlutik orniguttarput. Aamma ornittakkat pigerikkagut taakkua unnukkut aamma ammatinneqartarput, taamaammat nutaanik pilersitsinngikkaluarluta taakkua atorluarsinnaavagut. Yes, 30 sekundit tassa ingerlariikkaluakkamik. Taava Inuit Ataqatigiit aamma minutsit affaa takanna. Nivi. Aap. Ila. Aap. Nivi Heilmann Abrahamsen takanna. Qujanaq, uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit pingaartittorujussuuarput innuttaasut sunngiffimmi sammisassaqartittarnissaat, taakkualu innuttaasut pisariaqartitaat, soorlu pingaartorujussuuvoq siusinaartumik iliuuseqartarnissarput, inuiaqatigiittut peqqinnartumik inuuneqarnissatsinnut sunngiffimmi ornittakkat imaluunniit sammisassat pingaartorujussuupput. Tassanilu asi aamma pinngitsoorata atorluartussaavarput Qeqqata Kommuniani Sisimiuni Maniitsumi nunaqarfinnilu imak ajunngitsigisumik nunaqarpugut, taannalu pinngortitaq atorluarnissaanut aningaasaleeqqinnikkut atorluarnerusinnaavarput, asiartitsisarnerit imaluunniit ukiukkut aamma allatut asimut angalasinnaanerput periarfissaasussaassaagut. Qujanaq. Taava Naleqqaminngaanniit Steffen Johansen, minutsit affaa aamma takanna. Aap, tassa ukua pappiaqqat allassimasussat malinnarlugit ingerlaniarutta soorunami piviusortaat tikinngitsuussavarput. Kisianni illoqarfinni allani qiviaraanni kalattoortartut, qiartortartut, qimussertartut, nipilersortartut illut qaffasinnerujorujussuarmik inissisimapput. Tassagunakkut kommuni aamma takusinnaavara qanoq tapersersuinerutigisinnaagaluarnersoq. Aamma siunnersuutigisinnaavara makkua pinnguartarfiit meeqqerivinniittut, ineqarfiit eqqaaniittut takujuminarsarnerusarnerusariaqarput, taavalu massakkut periarfissatsialaasinnaagaluartut aamma ukiukkut alanngorsuarmut sisooriartitsinerit assartuinikkut tassuuna aamma aningaasaliiffigineqarsinnaapput, aasakkuinnarluni soorlu aamma aalisartut piniartullu puiseqqaanniukkaangamik ammannerusumik taanna aningaasaliiffigineqartariaqaraluartoq aamma kommunitut utaqqiinnanngikkaluarluta. Soorunami qujanartaqaat kajumissatsiminnik ikiuuttartut. Steffen Johansen, Naleqqaminngaanniit qujanaq. Erni, Demokraatininngaanniit, minutsit affaa takanna. Aamma Angaanerusoq innuttaasut illoqarallaratta, innuttaasut illut aamma pikialaartitsiarput assigiinngitsunik sammisaqartitsineq. Immaqa familiecentererput aamma taamatut atorsinnaagaluarparput, aaqqissueqataallutik, taakku aamma suleqataallutik, innuttaasut suleqataallutik, taamaalilluta aamma susassaqartitsineq annertusarsinnaavarput, inuttut, aamma ulluni makkunani aamma soorlu Arctic Circle Race-imut ulapittorujussuuvunga aasiit qineqqusaarniarlungalu tassa. Ila killeqanngitsumik tamarmik ammapput. Qujanaq. Erni Olsen Demokraatininngaanniit qujanaq. Martha Fontainep apeqqutaa tassa siulleq sammisassaqartitsisarnermut taanna tunngasoq tamaanga killipparput. Marthap apeqqutigivaa meeqqerivinni suliffeqarfinnilu aammalu kommunip suliffeqarfiini allani ukiuni kingullerni sulisussaaleqisoqartartoq aammalu malugineqarsinnaasoq, assersuutigalugu pujortaqqusinnginneq taanna atuutsinneqalersimasoq, apeqquteqarnermini tassa taakku taavai. Taavalu apeqqutitaa kia killilersuinngitsumik illoqarfipput aqunniarpaa? Apeqqut ersarissoq tassani assersuuteqarfigaa pujortaqqusinnginneq. Evelyn Frederiksen Siumuminngaanniit siulliulluni nappaavoq. Utoqqatserpunga. Taanna siornatigut sungiunniaraluarpara Mølgaardinngoqqinnikuugavit. Minutsi takanna. Qujanaq. Martha, qujanaq apeqqummut. Innuttaasut tusaallugit sulinerput ingerlapparput, innuttaasut tusaallugit aamma alloriarnissagut ingerlappagut. Taamaattumik Siumuminngaanniit sulissutigissavarput taassuma atorunnaarsinnissaa aammalu kommunimi sulisut apersorneqassapput qinigaaffik aallarteriarpat qanoq aaqqiineq pitsaanerpaaq ingerlanneqassanersoq. Tassami nalunngilarput tupa peqqinnanngitsuusoq aammalu tupa peqqinnanngitsuunerani meeqqanik sullissisut taakkua isiginnaartitsinnginnissaat Siumuminngaanniit pingaartorujussuartut isigaarput. Kisianni aamma pingaartutut isigaarput inuup kiffaanngissuseqarnera, kiffaanngissuserlu taanna inummiittoq aamma ataqqilluinnarparput, taamaammat qinigaaffik aallartippat iserutta taassuma nalilersorneqarnissaa peerneqarnissaalu suliniutigissavarput. Imatut paasillugu peqqinnanngissusaa tamatta ilisimaqqissaarparput aammalu meeqqanik isigititsinnginnissarput, pujortalersinnaanermik aallartitsisoqannginnissaa siunertaralugu taanna suliniut ingerlatiinnassavarput. Tassami Inatsisartut inatsisiliornikuupput pujortartartup pujortariarnissaanut nammineq akilertassagaa, kisianni ukua pausit periarfissiissutigineqartut taakkua kiffaanngissuseqarluni sulisup atussavai. Qujanaq, Evelyn Mølgaard. Taava Naleqqaminngaanniit Sorlermaajuna Uinnguaq, minutsi takanna. Pujortaqqusinnginnermik uanga oqallinneq aallarnerunarpara qineqqusaarutini siullerpaajullugu qaqinnikuugakku. Uagut Naleqqaminngaanniit illersorluinnarparput inuit killilersorneqaratik suliffimminni pujortarsinnaanissaat. Una Qeqqata Kommuniani meeqqeriviit utoqqaat illui nalunngilagut qanoq sulisussaaleqitigisut, taavalu tusartarlutigit angussisartut assileriarlugit oqaatigalugit taava naveersitsillugit taavalu soraarsitaatillugit. Taama ingerlaneq uagut akuerinngilluinnarparput Naleqqaminngaanniit. Pujortartarnera piinnaavillugu taama naveerseqattaartut oqajamaartallit sulisussaaleqinerullutik, allaammi snuusertut qulliunerusunik naammattoortikkaangamik snuusit iisarsimavaat. Aqajaqqutta iluarigunanngilaat snuusit. Taamaammat uagut pujortaqqusinnginneq piaarnerpaamik atorunnaarsinnaavarput. Uinnguaq Berthelsen Naleqqaminngaanniit qujanaq, taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit Uine Ingemann takanna. Uanga isumaqarpunga pujortaqqusiunnaarneq misiliutaasoq aamma iluaqutaavoq, paasivarput inooriaatsitsinnut suli tullualersimanngitsoq. Suna tamaat annikitsuminngaanniit aallartittarpoq, taamaammat illoqarfimmi pujortartut pisuinnarni naamasarpagut tipittut. Taakku aallarniutigisinnaavagut pujortartarfiliorluta pisuffimmi. Taamaattumik inuit pisullutik tipimut tipilliortassanngitsut. Taava tassanngaanniit alloriarneq tulluusinnaavoq pujortaqqusiunnaarneq suliffinni, kisianni massakkumut tulluarsorinngilara kalaallit inooriaasiannut. Suli minutsisaqarputit, imaluunniit minutsi 20 sekundisaqarputit. Aap. Atorusunngilluinnarpara. Tassa uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma taanna nalilersoqqinnikuuarput, Qeqqata Kommuniani sulinerup nalaani pujortaqqusinnginneq. Taannalu isumaa torrattorujussuugaluartoq kisianni tunuliaqutatta oqartussaaqataanik akisussaaqataanerlu aqqani tusaaniarsimavagut taassumalu nalilersoqqillugulu atorunnaarsinnissaanut suliniuteqarsinnaasugut aamma taanna ammaffigivarput taannalu anguniarusullutigu. Aap, tassa siulliulluni Vini Ingemann oqaaseqarami Nivi Heilmann Efraimsen nangippaa. Demokraatininngaanniit Erni Olsen minutsi aamma. Tassa uagut taanna anguniarparput atorunnaarsinneqassasoq. Aamma isumaqarpugut taakkua sinaakkusiiliorsinnaavarput imaluunniit qanoq kusanartigisumik tusarnaasinnaavugut. Kisianni aamma eqqaamassavarput inooriaasitsinnut suli immaqa tulluarpallaarsimanngilaq taanna. Taamaammat massakkut issiasut allanik isumataartulersimapput. Taanna sulissutigissavarput. Taamaattumik aamma eqqaamassavarput uppernarsineqarnikuummat, misissuisoqarnikuummat sooq inuit pujortartartunngortarnersut. Uppernarsineqarnikuuvormi meeraanermini imaassinnaavoq atukkaminnik imaluunniit nerisaqariaatsiminnik qanoq ittuusimanerminnik peroraangamik taakkulu piunnaaraangamik taamaalillutik ilai aamma sikaaratsimut nuuttarsimasut. Uppernarsaatissaqarpoq misissuineq aamma takutinnikuuaa. Qujanaq. Erni Olsen, Demokraatit, qujanaq. Taava tassa minutsimut oqaaseqarfissat tamakkerneqarmata periarfisseeqqippugut. Siumuminngaanniit Malik Berthelsen siulliulluni nappaavoq, taava Naleqqaminngaanniit allanik suli nappaasumik takunnginnama minutsi affaa takanna. Siullermik paaserpuiga taamatut aalajangersimanerput naalagaaniarnertut isigineqarani kisianni inersimasutut maligassiuinissatsinnik kaammattuutaammat, tassami inersimasuni ileqqugut pitsaasut pitsaanngitsullu kinguaatsinnut ingerlateqqittarpagut. Assersuutigiinnarlugumi atuarfitta ilaanni takusinnaavarput 9. 10. klassini atuartuutigut 72 procentersui pujortartalereersimasut, pujortartarnerlu taama annertutigisut meerartatsinni uagut politikkikkut isiginngitsuusaarsinnaanngilarput. Taamaattumik meerartatta peqqissusaat illersortariaqarparput, tassami nalunngilarput tamatta tupa napparsimalissutigineqarlunilu toqqutigineqartartoq. Taamaattumik taassuma atugaanerulernissaa politikkikkut qineqqusaarutigisinnaanngilarput, aamma nunarsuaq tamakkerlugu atugaanerata annikillisarneqarnissaa anguniarneqartoq uagut kommunitsinni atugaanerulernissaa anguniassagutsigu isumaqarpunga tupinnartorujussuusoq. Aamma oqaatigissavara sulisussaaleqinermut tupa kisimi patsisigineqarsinnaanngilaq, tassami meeqqerivinni sulisugut 77-ininngaanniit 48-nut massakkut ikileriarsimapput, aali pujortaqqusinngikkaluartugut. Aamma erseqqissaatigissavara sulisussaaleqinermut tupa kisimi pisuutinneqarsinnaanngilaq, tassami kommunini allani pujortarfiusinnaasuni aamma suliffeqarfinni allani sulisussaaleqineq atuuppoq, taamaattumik tupa patsisigineqarsinnaanngilaq nuna tamakkerlugu sulisussaaleqineq ajornartorsiutaammat. Qujanaq. Qujanaq. Tassa minutsi affaa sinneraluarpoq, kisianni periarfisseeqqinnissamut aamma ingerlavugut. Naleqqaminngaanniit Steffi. Ila illinut nappaassaaq. Suu. Takanna. Aap, tassa uagut taanna isumariuarnissaarput qulaani aqutsineq uagut akerleraarput. Aap, nalunngilluinnarparput kisianni aap taanna suliniutigineqartarpoq pujortarunnaarnissamut tunngasoq uagut tapersersorpagut. Kisianni massakkut una oqaatigissavara kommuni ataatsimiittarfia ataatsimiikkaangata massakkut oqaatigisartakkagut ukuninngaanniit partiini anginerninngaanniit oqaatigineqaqattaarmata. Saattu aamma uagut tusaaqusarpugut. Aamma uagut oqariartuutigut tusaaqusarpagut. Taamaakkami annerusumik oqaaseqarfigisariaqanngilaq uagut taanna sulissutigeqqissanngilarput. Sulissutigissavarput pujortarunnaarnerup atorunnaarsinneqarnissaa. Sulissutigiuaannassavarput aamma inuit uagut pillugit suligatta, inuit qulaani aqullugit sulissannginnatta, neriorsuutissavarpullu tulliani qinigaagutta ingerlaannaq aamma qaqikkumaarlugu, tassami Qeqqata Kommunia tikikkuminartuunissagu Naleqqaminngaanniit sulissutigiuaannaratsigu, aamma sulissutigiuaannassagatsigu. Qujanaq, Steffen Johansen Naleqqaminngaanniit. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit Juliane Enoksen. Qujanaq. Inuit kiffaanngissuseqarusullutik pisinnaatitaaffeqarusunnerat soorunami tunuliaquttatsinni uagut tusaavarput. Unaliuna aamma erseqqissaassutigiinnarlugu, inuttut atugarisimasagut imaannaanngisimagaangata, nammineq imminut katsorsarneri ilagisarpaat, tupami atuisarneq imminullu eqqissisartarneq, aamma taamatoqqinnaaq ippoq imigassamik aanngajaarniutinnillu allanik atuinerit. Inuttut atugarisarsimasagut oqimaappata Taava allatut aamma periarfissiussinerit katsorsaanerit annertunerusut pujortarunnaartitsinissamut imigassamik atuinermi ajornartorsiutitsinnik imaluunniit allanik aanngajaarniutinik atuinitsinni aqqutissiuusseqqaartariaqarpugut, ersinngitsumik arlaatigut pujortarfilersuinissamut periarfissamik ornigutinnginnitsinni. Katsorsaaneq aqqutigalugu taakkua atukkagut annertuut milliseriarnissaannut Inuit Ataqatigiinninngaanniit qineqqusaaruteqarpugut katsorsaanerit annertunerit piuppata taava aamma tupatornerit annikillissapput imigassartornerillu annikillissallutik. Taamaammat periarfissaq taanna atuuttariaqarpoq. Inuit Ataqatigiinni Juliane Enoksen, qujanaq. Taava Demokraatit tullinnguupput. Arajutsinerlunga aperilaassaanga nappaasoqarnerluni periarfissageqqinnissannut. Taamaanngippat. Taava Erni, Demokraatininngaanniit minutsit affaa takanna. Aap. Jens ilumoorpoq. Qulaaniit aalajangerneruvoq tamanna politikki sanaaq. Ima sakkortutigaaq kinguneqartitsisinnaallutik. Angajoqqaat perorsaanerannik aamma arsaariinninneruvoq. Angajoqqaat meeqqallu atuarfillu suleqatigineqarniarlit qanoq iliorutta angusaqassaava pitsaanerusumik kusanarnerusumillu. Aamma uanga angajoqqaatut piguffigisinnaavara meeqqagut qanoq pitsaanerusumik inuugunik siunnersorsinnaavagut aamma tamanna. Neriuppunga uanga aamma allanngoraqataassallunga iserutta. Qujanaq. Erni Olsen, Demokraatininngaanniit qujanaq. Tassa periarfissageqqinnissamut aatsaannguaq oqarama nappaasoqarpoq. Evelyn Mølgaard, Siumuminngaanniit minutsit affaa takanna. Uani issiasugut tamatta assortuussutiginngilarput kiffaanngissuseq inummiittoq. Kisianni aamma eqqarsaatigissavarput, taamatut maligassiuineq pitsaasortaqarmat ilaatigut aamma pujortarunnaartunik arlalinnik peqarpoq. Taassumalli siunnersuutip atuutilinnginnerani aamma kommunimi siunnersuutigivarput sulisutta pujortarunnaarnissamik pikkorissarnissaannik neqeroorfigineqarnissaat. Taamaammat illuatungeriilluni tassaniippoq. Aamma qanoruna pilersaaruteqarfigissagigut inuusuttatta pujortannginnissaanik suliniuteqarnissatsinnut. Taakkua isumaqarpunga aamma pingaartorujussuusoq. Una kiffaanngissuseq inummiittoq oqariartuutigineqartoq tusaavarput, taamaammat aamma taanna aallaavigalugu sulinerput ingerlatissavarput, nalilersuineq ingerlassaaq atorunnaarnissaanullu suleriarneq ingerlasussaalluni. Kisianni eqqaamassavarput peqqinnanngilluinnarmat tupa. Taamaammat aamma taassuma qaammarsaatigiuaannarnissaa kommunitta soqutigisariaqarpaa. Qujanaq. Taava Naleqqaminngaanniit Uinnguaq minutsit affaa aamma. Uagut ukua soorlu Siumukkut tusaareerlugit paasiuminaatsittorujussuuarput qanoq inisseqqanersut. Massakkut inuusuttatik ima inissippaat pujortaqqusaajunnaalersutut allaat aamma inissillugit. Peqqinnassusaa eqqartorpaat, peqqinnanngissusaa. Taava uagut massakkut piffissaanngilaq. Pujortarunnaarnissamut ilinniarteqqaarlugit, sungiusarteqqaariarlugit, apereqqissinnaavoq immaqa ukiut arlallit qaangiuppata pujortaqqusinnginneq massakkut qanoq inisseqqaffigaasiuk. Qujanaq. Aap, qujanaq. Nappaasut uku allappakka. Toqqaannartumik Siumut taaneqarmat Evelyn Mølgaard aperissaanga akunnissinni assortuussutigaasiuk? Naliliineq ingerlanneqarnissaa amerlanerulluta kateriffigivarput, tassalu qinigaaffik aallartippat naliliisoqassaaq, suliffeqarfiit naliliissapput pujortarunnaarsimanerup immaqaluunniit pujortaqusinnginnerup atorunnaarsinneqarnissaanut immaqaluunniit attatiinnarnissaanut. Kina qineqqusaarsinnaagami inuusuttut pujortartinnissaannut taamaattoqarsinnaanngilaq. Taamaammat qaammarsaanerit ingerlajuaannartariaqarput, inuusuttut sapinngisamik pujortannginnissaat anguniarneqartariaqarpoq, aamma tupa peqqinnanngilaq, peqqissutsimut ulorianarsinnaavoq. Taamaammat kikkut aamma qineqqusaassagamik pujortaqusillutik inuusuttunut taamaattoqarsinnaanngilaq. Qujanaq. Taava Demokraatininngaanniit Erni Olsen, minutsit affaa. Aap. Apeqqut ersarittorujussuaq kisianni aamma uagut qineqqusaarutiginngilarput inuusuttut tamarmik taamaalernissaannut. Taanna eqqaamassavarput. Paasisitsiniaanerit annertusarsinnaavagut kommunitsinni, atuarfinni, taamaalilluta aamma isiginnaarlugu uagut qulaaninngaanniit aqutsineq akuerinngikkipput. Qujanaq. Qujanaq. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit Nivi Heilmann Efraimsen aamma minutsit affaa takanna. Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit inuit ataasiakkaat killilersorneqarnissaat aqqutissatut isiginngilarput. Taamaattumik taanna nalilersorneqaqqinnissaa kissaatigivarput taavalu qaquguluunniit sikaritsi, tupa akuerinngilarput imatut paasillugu peqqinnartuunersoq peqqinnanngilaq taamaattumik kikkunnulluunniit qaammarsaassutigisariaqarparput pinaveersaartitsineq eqqarsaatigalugu qanoq ulorianartigineranik taamaattumik taanna apeqquserneqarsinnaanngilaq qanoq uaniuna siusinaartumik iliuuseqarnissarput aamma tassani annertunerujussuarmik aaqqissuussiffigisariaqaripput. Taanna tamatta immaqa isumaqatigiissutigisinnaavarput tusaasinnaallugulu. Qujanaq, Nivi Heilmann Efraimsen, taava tassa periarfisseeqqinninni partiit tamarmik akissuteqarmata naggataaq periarfisseeqqissaanga aamma Siumuminngaanniit Hans Frederik Olsen inginnikuugami tassunga iluatsissaqarpoq minutsit affaa takanna. Aap, qujanaq tassa aatsaannguaq apeqqutigineqarneranut Siumumi assigiinngitsunik isumaqarnerput aallaavigalugu tassa Siumut nukittoqqutaa assigiinngitsunik isummersinnaaneq. Maani pujortartarnermi eqqartuussaq naatsorsorsimanerlugu aningaasanngorlugu qanoq naleqarnersoq pujortartarneq. Uanga naatsorsornikuuara suliffissuaq akissaajaatigisarpaat inunut 1300-nut 10 procentiinnaq pujortartaraluarpat ukiumut 5,6 millionit asuli akiliutigisarpagut. Naatsorsorneqarsimanerluni taanna allanik. Qujan. Qujanaq. Taava tassunga naggasiuteqassaaq Steffen Johansen Naleqqaminngaanniit. Taava tamatuma kingorna minutsit tallimat uninngalaassaagut, anersaartilaassagatta manna aamma kiatsittorsuugami. Minutsit affaa takanna. Aap, tassa tupinnanngilaq ukua qulequttat angisuut qinigaaffimmik siuliini aamma oqallissutigineqartarput kissaappinnertalimmik, tupinnanngilaq aamma tamakku uteqqimmata, qineqqusaarfiugami tassa taanna uanga tupigivallaanngilara. Kisianni tassa taanna aamma eqqumiilaarpara una pujortaqqusisutut uunga imatut qanoq akerliugatta tassunga qulaani aqutsinermut kisianni pujortaqqusisunngorput. Siullermik taamaannikuunngilaq. Massakkut uagut taava siuliani tulliuttoq uterteqqinneqarnissaq allatut tulliuttoq aaqqissuussilluni qulaani aqutsinertaqanngitsumik aaqqissuussisoqarnissaq kissaatigigipput, neriuppugut taanna aamma qinigaaffimmik tulliani massakkut taama isumaqatigiippalaartigaluta ingerlajumaartoq. Qujanaq. Tassalu oqaatigisattut kingulliulluni Steffen Johansen tassunga sammisatsinnut oqaaseqarpoq Martha Fontainep pujortartarnermut tunngatillugu apeqqutigisaanik tassa qanoq partiit kommunalbestyrelsimiititaqaleruni iliuuseqarniarnertik erseqqissumik aamma oqaatigivaat naak ilaatigut tassami Siumukkut akunnerminni isumaqatiginngitsut aamma taaneqaraluartut kisianni oqaaseqarfigivaat. Taava minutsit tallimat uninngalaassaagut, maanngitsoq pujortarialerata taanna aamma pujortarialanngilagut, imaattoq kisianni silaannarissalaassaagatta maani norninnannguaq uteqqissaagut. Aap, tassa aallartippugut, aajutileraluaraagut. Qinersisartut apeqqutaat nangeqqillugit maannakkut Sisimiuni aalisartut piniartullu peqatigiit siulersuisui apeqqutaat, taakku apeqqutaat tusarfigissavarput aamma siuliinisut nipi immiutseriagaq suleqatima nipaa tusarnaassavarput. Tassalu Sisimiuni aalisartut piniartullu peqatigiit siulersuisui imatut aperipput. SAPP makkuninnga apeqquteqarusupput. Kikkut makkuninnga sulissuteqarusuppat arlaleriarluta apeqqutigigaluarpagut iluamillu akineqassanata. Et, nunagisamik haliliorfissat ilitsivissat angallataatilinnut. To, umiatsiaararsortunut ilitsivissat quit. Tre, umiarsualiviup itisilernissaa. Qulaaniittut aaqqiivigineqanngippata piniuterpassuit sumi tamaaniittut takussaajuassapput. Sisimiuni aalisartut piniartullu peqatigiit siulersuisui tassa taama erseqqitsigisumik apeqquteqarput, pingasut oqaatigivaat, taakku maluginialaassavasi, tassa oqaaseqarfiginiagassasi, akissuteqarfiginiagassasi. Inuit Ataqatigiinninngaanniit nappaaqqaarpoq, imaluunniit, atagu utaqqilaarlugit aamma allattuillattaagamik. Tassalu Sisimiuni aalisartut piniartullu peqatigiit siulersuisui uku taaqqilaassavakka: Nunagissakkamik haaliliorfissat ilitsiviliorfissat angallataatilinnut, aappaatut umiatsiaararsortunut ilitsivissat tassa quit, taavalu umiarsualiviup itisilernissaa. Siulliulluni Siumuminngaanniit Hans Frederik Olsen nappaavoq. Takanna minutsi ataaseq. Aap, qujanaq. Qujanarlu aamma taama, aamma uanga nammineq inuttut qineqqusaarutinik periarfissaqalaarama taama nassuiaalaassallunga. Tassa qineqqusaarutiginikuuara uanngaanniit aallartillara Tuapannguit avannaatungaa inissianik sanaartorfiutinnissaa qineqqusaarutiginikuugakku, tassanngaanniit qaartitikka ujaqqat atorluarlugit Paaraarsummut, Paaraarsuup kujataatungaa immerlugu, tassanngaanniit periarfissittussaagatsigu. Taanna ima angitigaaq Paaraarsuup nunataminersua allaat haalitaqarsinnaavoq, umiatsiaaqqerivitaqarsinnaavoq, motoreerivitaqarsinnaavoq, kraani, taavalu umiatsiaaqqat iliorarneqarsinnaapput sinaani containerinillu inissaqarluni. Tassa ataatsimut sumiiffeqalissagaluarput umiatsiaararsortut aalisartut piniartullu taamaalillutik uani avissaaqqasumik inisseqqanerit Kangerluarsunnguup qinnguani ilai talittarfimmi taama piuinnaarlutik tamarmik Paaraarsummi inissaqalissagaluarput. Tassani illorsuaq aamma soorlu silarlunnerup nalaani isersimaarfimmik igaffiulaarsinnaasumik aamma inissaqartillugu tassa qineqqusaarutima ilagaat. Qujan. Hans Frederik Olsen, Siumut, taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit Nivi Heilmann Efraimsen, aamma minutsi ataaseq takanna. Qujanaq apeqqutissinnut. Siullermik una umiarsualiviup inissaalatsinnera qangali ilisimavarput, taannalu qanoq iliuuseqarfigisinnaanerlugu ujartuiffigiuarlutigu, ukiarmi upernaaq aningaasaliissutit nunagissaanissamut illoqarfitta illuliorfissatut nunagissaanissamut immikkoortitaraluagut sissamut, sissami inittorsaanissamut, nunagissaanissamut immikkoortinnikuuagut, nuunnikuuagut, pissutigalugu umiarsualivitta tattoqilluinnartut taakku apeqquteqaatisi tusaavagut, takunikuuagut, taavalu iliuusissat assigiinngitsut aningaasaliinerit nunagissaanerit ingerlanneqartussaapput, aningaasanik illikartitsinerit, taakkulu tulleriiaarlugit ingerlanneqarneri nunagissaanerminngaanniit haalinut imaluunniit eqqussiviusinnaasut taakku tikikkiartuaarneqarnissaat takorloorpagut. Qujanaq, taava Naleqqaminngaanniit Steffen Johansen, minutsi ataaseq takanna. Naleraq tassaavoq aalisartunut piniartunullu illersuisoq, illersueqqinnaartoq. Tassa kommunimi ataatsimiittarnitsinni aamma uagut eqqartortangaatsiarnikuuarput Hans Frederik oqaqippaa Paararsuup immerlugu atorluarneqarnissaa, itisileriarlugu aamma puttasunik pilersitsiffigineqarsinnaasoq. Taakkua siunnersuutigisassat tamaasa inissaqartinneqalersinnaapput paaraarsuup atorluarneqalernerisigut aalisartunut piniartunut allanullu ilitsivinnik quiit, haalit, eqqaassutit tamakkua pilersitsiffigineqarsinnaanngortussaapput qerititsivinnit allaat pilersitsiffigineqarsinnaallutik. Ilumooqqissaarpoq aamma umiarsualiviup itisilerneqarnissaa, annerusumik taanna siunnerfigineqartariaqarpoq, tassami massakkut taama umiarsualivitta tattorliunnerujussua anigussagutsigu iliuuseqartariaqaratta. Kisianni aamma itinerusumik eqqarsartariaqarpugut assersuutigiinnarlugu umiarsualiviup kassuma tuniniarneqarnissaa qaqinneqarmat, uanga tassani oqarpunga, neriuppunga umiarsualiveqarnermut tunngasut taakkua aningaasat taakkununnga nuutsinneqarumaartut, kisianni uanga soorunami nammineerlunga aalajangersinnaannginnakku qinigaaqatikka tamarmik isumaqataasariaqarmata aamma kommunalbestyrelsimi eqqartorneqartariaqarmat. Neriuppunga kisianni umiarsualiviup tunineqarnerisigut tamakkua aningaasat umiarsualivimmiitiinnarneqarumaartut. Steffen Johansen, Naleraq, qujanaq. Taava Demokraatininngaanniit Erni Olsen, aamma minutsit ataaseq takanna. Aap, apeqqummut qujanaq tassa. Uagut aamma aalisartut piniartullu tapersersorpagut. Taakkumi aamma namminersortuupput. Nunatsinnilu napatitseqataallutik. Ajornartorsiut ukiorpassuit taannaajuartoq. Uagut susassaqartut suleqatigalugit aaqqissuutissavarput, isumasioqatigissaagut, taavalu sukkut periarfissat assigiinngitsut aamma ujartorneqarsinnaapput. Tassami Kangerluarsunnguararpugut aamma periarfissagissoq. Paaraarsuk aamma periarfissagissoq. Sanaartortoqarnerat ilutigalugu ujaqqat atorluarsinnaasugut aamma nuutsinneqarsinnaapput. Tassunga siunnerfitsinnut taamaalilluta aamma piviusunngortitsiartuaassaagut. Kisianni aamma Paaraarsuk taamak isummerfigineqarnera, uanga kingullermillu qineqqusaarama isumaliutissiit qineqqusaarutiginikuugakku taakani periarfissat annertusarneqarsinnaasut taamaalilluni aamma haalit, qaqitsiviit allallu pisariinnerusumik aamma pilissagaluarput. Umiarsualivillu aamma itisilernissaa aamma piaartumik iliuuseqarfigisariaqarparput. Qujanaq. Erni Olsen, Demokraatit, qujanaq. Tassalu taava periarfisseeqqippugut, taanna periarfissinnik minutsit affaanik sivisussuseqartarpoq, siulliulluni nappaagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit Juliane Enoksen. Takanna. Qujanaq apeqqummut. Taamaammat Inuit Ataqatigiinninngaanniit qineqqusaarutigaarput namminersortut illoqarfitsinni taakku aningaasanik annertuumik kaavisitsisuusut isumasioqatigiissinniarlugit, namminersortut assigiinngitsut aalisartut piniartullu aamma peqataatillugit. Periarfissat ulluunniit ukua apeqqutigisassinnut tunngatillugu Inuit Ataqatigiinni aalisartunut piniartunut qanilaartumik suleriuseqarnerput ingerlateqqinniarparput. Tassa quiit umiatsiaararsortunut periarfissaq taanna aatsaat siullermiinngilaq, kisianni immikkoqqinneq aningaasaliiffigineqartariaqarami taavalu aningaasaliissutinik tulleriiaarinermi immikkut aamma isumasioqatigiilluni akueriniagassaasarluni. Umiarsualiviup aaqqiivigineqarnissaanut tunngatillugu namminersortunngorput aningaasat taakkua atorluarneqarnerisigut suli nuna annertooq takanani pinngorpat piulerpallu suli aamma annerusumik aningaasarsiorneq umiarsualiveqarfikkut atuutsinnissaa Inuit Ataqatigiinninngaanniit qineqqusaarutitta ilagivaat. Qujanaq Juliane Enoksen. Taava Naleqqaminngaanniit Lars, naamik, Siumut una siulliulaaqqasoq, Abel Enoksen massakkut aamma inginnikuuvoq, aamma minutsit affaat takanna. Aap, qujanaq. Tassa aalisarnermut ataatsimiititaliami iliami immikkoortitsinikuuvugut aningaasat sinneruttut quinut atorneqartussanngorlugit. Taavalu isumaqarpunga umiarsualiviup itisilerneqarnissaanut aamma aalisarnermut ataatsimiititaliap isumaqatigiissummi 10 millioner aningaasalerneqaqqinnissaa taanna isumaqatigiissummi ilaaqqissasoq, taamaattumik taamaalilluni itisiliinerit tamakkua ingerlanneqarsinnaanerit aamma periarfissaassammata taassuma aningaasaleqqinneratigut. Abel Enoksen, Siumut, qujanaq. Taava aamma inginnikuuvoq Lars K. S. Olsen Naleqqaminngaanniit, aamma minutsit affaat takanna. Qujanaq. Naatsunnguamik, una piinnarlugu ukua soorlu sorpassuit assorsuunnaarlugu Kangerlussuarminngaanniit Sisimiut aqqut qanoq pineqassava. Umiarsualiviup pissutsit qanoq pineqassappat. Una eqqaalaaginnarlugu naalakkersuisunikuupput Siumut ukiut 70-ikkunnili. Taavalu borgmesteriuteqarnikuullutik Sisimiuni ukiut qassimmi taavami ila. Taamanersuarlili. Kia taakkua ataqatigiissaakkat pisimanngillat, arlaannaalluni pisimanngilaq. Taamaammat neriuppunga qinersisartut silasaarnerulaassusi massakkut. Ataqatigiissaarneq amigaataavoq qanorluunniit. Nutaamik qinersinikkut taanna qulakkeerneqassaaq. Qinersilluarisi. Lars K. Olsen, Naleqqaminngaanniit qujanaq, taava Demokraatininngaanniit Erni minutsit affaa aamma. Takanna. Aap, tassa. Soorunami soqutiginarpoq tamarmik aamma tulleriiaarnikkut tamakku aningaasalersarneqarnerat aamma anguneqarsinnaapput. Taavalu aamma soorlu tassaasariaqaraluarpoq teknikkimut siulittaasoq alapernaannerusariaqarpoq immaqa illoqarfitsinni suut pitsaanerusariaqarpat suullu iluarsaassat assigiinngitsut qaqilerneqarsinnaanerat aamma annertunerisimasinnaagaluarpoq immaqa taamaalilluni kommunalbestyrelsimi. Qujanaq. Qujanaq. Taava tassa nappaaqqittoqarnikuugami imaat naggataaq tassunga apeqqummut periarfissiissaanga aamma pissutigalugu apeqqutigineqartoq uani akineqarput qanoq iliuuseqarfigerusunneqarnersut kommunalbestyrelsimut isertitaqassagunik isertitaqarunilluunniit, taava nappaaqqilaarnikoq Naleqqaminngaanniit Steffen Johansen, taava Inuit Ataqatigiit tullinnguukkumaarput, allamik suli takunngilanga, minutsit affaa takanna. Aap, tassa 2022-mi siunnersuutiginikuuara uanga kommunalbestyrelsimut aalisartut piniartullu ukiut tamaasa isumasioqatigiittalernissaat imaluunniit ukioq allorlugu. Ajoraluartumik taanna Naleqqami kisitta tapersersornikuuarput. Tassanilu eqqartorneqarsinnaagaluartut uku qulequttat assigiinngitsorpassuit tassa eqqartorneqartartussaagaluarmata. Aamma uanga una eqqaarusuppara 2021-mi kommunimut, kommunalbestyrelsimut qinigaaqqiaratta. Siuttuuffiginikuuarput 10 millioner Naleqqami ukiuni sisamani aningaasaliisoqassasoq. Taanna massakkut atorluarneqarpoq. Soorunami uagut kisimiinngilagut aamma allanik suleqateqarpugut tassani. Tassa neriuppugut tamakkua aalisartunut piniartunullu aamma oqartaratta kommunitta nappataata ilagigamikku, taamaakkami taakkua eqqaarusullugu ukua qulequttat eqqaaneqartut isumasioqatigiinnermi tamakkua eqqartorneqarsinnaammata neriuppunga aamma taanna pisalerumaartoq tassani Hermann Berthelsen borgmesteriugallarami atorluartarnikuusaa tassa. Steffen Johansen, Naleraq, qujanaq. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma minutsit affaanik nappaanikuuvoq. Juliane Anila, taava Juliane Enoksen, takanna. Siullermik siulittaasuusoq teknikkimut aamma taaneqarmat periarfissinneqarnissaa kissaatigaara Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Umiarsualivimmut tunngatillugu Inuit Ataqatigiinninngaanniit uanga immikkoqqinnaaq qineqqusaarutigaara takanna aalisartut piniartullu illorsuat taanna qummut allileqarnissaanik qineqqusaaruteqarama periarfissaq suli annertunerusoq takanani piulernissaa eqqarsaatigalugit. Isumasioqatigiissitsinissamut siunnersuuteqarsimagaanni aningaasalernissaa aamma peqataasunut immikkut qinnutigineqartariaqarami aalisartut piniartullu perusuttarpaat ullormut isertitassaraluatta matussuserneqarnissaanik aamma ilaqartinneqassasut. Taannaana mininneqartartoq taamaammat peqataarusunneq ajortut. Taanna Inuit Ataqatigiinni anguniassavarput piviusunngortinnissaanut peqataanissaanut siuttooqataaniaratta. Juliane Enoksen, Inuit Ataqatigiit, qujanaq. Taava Siumuminngaanniit aamma nappaavoq Hans Frederik Olsen, minutsit affaa takanna. Aap, tassa 10 millioner eqqaaneqarpoq, tassa qinigaaffik kingulleq suleqatigiinninngaanniit taakkua aamma innersuussutigineqarput. Siuliatigut assigiinngitsunik ataqatigiissaarnernik oqariartuuteqarneq, imaqanngitsutut oqariartuuteqarneq imatut uanga taarusunneruara taakkartuineq aningaasaliissutissanik annertoorujussuuvoq neriorsuutaasinnaasoq, naak iluamilluunniit siunnersuuteqarsinnaanani seminaarini. Taanna aamma eqqarsaatigilaartariaqarpoq iluamik asuli oqalutsigani. Aap. Qujan. Tassa Demokraatineersut nappaagunannginnami takkutsoorsimanngikkukku kisianni toqqaannaq pineqaravi Inuit Ataqatigiinneersumiit Nivi Heilmann Efraimsen, tassunga Hans Frederik oqaaseqarneranut akissuteqassaaq takanna. Ernimut. Aa, Ernimut una. Aap, aap. Siulittaasuuvunga uani qinigaaffimmi kingullermi. Toqatserpunga Ernimut una. Uanga isumaarpunga taamatut peqqinnarpoq apeqqusiineq, kisianni aamma piviusorsiortumik, aningaasarsiornermik, patajaatsumik ingerlatsisariaqarpugut, pingaarnersiuisariaqarpugut, teknikkimi assigiinngitsunik atortorissaarutigit taarsersugassarpassualik iserpugut, uanga iserpunga. Taakkulu aningaasalersornissaat imaannaanngillat kisianni ullumikkut ima killippugut, taarsersugassarpassuit taarsersorneqarnissaat suli ingerlapput aammalu qinigaaffimmi ukiuni tulliuttuni aningaasalersorneqarnissaat aamma 15 millionit qulakkeernikuuagut kisianni taakku naammanngillat atortut amerlasoorujussuupput. Taamaammat pingaarnersiuineq, innuttaasut taavalu sulisut kommunimi tusarnaarnissaat pingaaruteqarpoq. Taannalu uanga ingerlattarpara. Imaanngilaq kanani havnimi saqisaaruusaarlunga pissasunga. Kisianni allatigut sulivugut aamma taanna sulineq patajaatsumik aningaasaqarnikkullu ingerlapparput. Nivi Heilmann Efraimsen, Inuiaqatigiit, qujanaq. Taava tassa periarfissageqqinninni Demokraatit aamma tassunga akissutissaqarpasileraamik minutsit affaa Erni Olsen. Tikkuartuinerunngilaq kisianni aamma oqarsinnaasariaqaratta. Tassa pisariaqarpoq aamma taakkartuisinnaalluta qineqqusaartuunna qinikkat issialertussat aamma taakku suleqatigilertussaapput, isumaqatiginninniartartussaapput. Allaanerusinnaanngilaq. Qujanaq. Qujanaq. Tassa nappaaqqallattaartoqaraluarpoq aatsaannguarlu oqaatigaara ukua nappaasitsinerit kingulliit tassa kingulliussasut. Taamaammat apeqquteqartussap tullianut ingerlaqqissaagut, tassalu sammisarput aatsaannguaq Sisimiuni aalisartut piniartullu peqatigiit siulersuisuisa apeqqutaat anna akissuteqarfigivaat tamarmik qanorlu iliuuseqarnissaminnik aamma eqqartuillutik. Taava maannakkut aamma allakkamik saqqummiussaqarluni apeqquteqartussaq tassaavoq Jafet V. Stein, taanna illuaraliortitsisarnermut tunngassutimik apeqquteqassaaq. Tassa siusinnerusukkut aamma KNATV Taseralimmiititsisoqarnerani eqqartorneqarpoq taanna. Kisianni tassa maannakkut Jafet V. Steinip apeqqutaa tusaassavarput, atagumi tusaariartigu. Jafet V. Stein aperivoq: Illuaqqamut nunaminertamik qinnuteqarnermi inatsit kiap allanngortinniarpai? UNESCO-qarfimmi illuaraliorniaraanni illuaqqamiit illuaqqamut 1 kilometerimiit 5 kilometerimut ungasitsigisariaqassasut. Uagut nunatsinni pituttungaanerput naammaleqaaq. Assersuusiussaguma Sarfannguit Kangerluata iluani illuaraliorusullunga qinnuteqarama oqariartorfigineqarpunga illuaqqamiit illuaqqamut 1 kilometeriusariaqartoq. Tamakku illuaqqat akunneri sanaartorfissami ajorlutik illuaraqarnera pillugu. Kinami illuaraliussagami umiatsiaviliviluttumi. Uagut kalaallit illuaraliortarpugut umiatsiaravigissumi umiatsiaq isumannaannerussammat. Taavalu illuaraliorfissatut nunaminertat iluamik misissorneqannginneri erserpoq. Pissutigalugu nunaminertat akuerisat ilai innaannarmiipput kinalu illuaraliussagami innaannarmi. Jafet V. Stein tassa illuaraliortarnermut inatsimmi tunngasumik apeqquteqarpoq. Tassalu apeqqutigisaa taanna aallaqqaataani ersereerpoq. Tassa illuaraliorniarluni qinnuteqarnermi inatsit kikkut allanngortikkusuppaat. Taava Hans Frederik Olsen Siumuminngaanneersoq siulliulluni nappaariarami minutsit ataaseq takanna. Qujanarlu Jafetip apeqqutaanut. Tassa ilumoorpoq UNESCO-mit taakku maleruagassat inatsisit aamma miseqatigissanngilarput torrallannerlutaapput taama oqaatigalugu. Taama oqareeratta kisianni tassa aamma sulia ingerlareerpoq iluarserniarnissaat aallaavigalugit nassiunneqareerput Inatsisartunut allannguutissat siunnersuutit aaqqiissutissallu. Kommunip akisussaaffigisaa UNESCO silata, tassami UNESCO iluaniinngitsut illuaqqiornissaq taakkua aamma iluarsiivigineqareerput. Taamaalilluni tassa amigaataaginnalerparput allagaq uteqqinnissaa iluarsiivigineqarsimasut illuaqqiorfiginissaat UNESCO-p iluani. Qujanaq. Qujanaq, taava nappaasumik arajutsivunga, Inuit Ataqatigiinninngaanniit Nivi Heilmann Efraimsen takanna. Aap. Qujanaq, Hans Frederik Siumumiittoq oqaaserisaa ilalerpakka, Taakkua aamma teknikkimut avatangiisinullu ataatsimiititaliami kommunalbestyrelsimilu suliarineqarnerini ileqqoreqqusat maleruaqqusallu allannguutissaqartussaanissaat uagut kulturitsinnut, uagut immitsinnut aallaavigaluta, pisariaqartitagut aallaavigalugit ingerlanerunissarput pissutigalugu taamaattumik qiviaqqinneqartariaqarput aap ilumooqqutit Jaaffiti taakkulu pitsanngorsaqqinneqartariaqarlutik uagut nunaqavissut Sisimiuni Qeqqata Kommuniani pisariaqartitagut aallaavigalugit sinaakkusersorneqarneri allanngortittariaqassapput tulluarsaqqillugit pisariaqartitagut suunersut uagut aallaavigalugit. Qujanaq. Qujanaq. Johan Efraimsen, Inuit Ataqatigiinninngaanniit, taava Naleqqaminngaanniit Steffen Johansen. Takanna. Jaaffiti apeqqutinik qujanarujussuaq. Tassa uanga aamma isumaqarpunga UNESCO taanna aamma nutarterneqartariaqartoq isumaqatigeqqissaarlugillu ukua saqqummiussisut taakkua saqqummiussaanik taanna. Tassanimi UNESCO-miluunniit uani qassusersoqqusaanngillat, uani aalisaqqusaanngillat, taakkua aamma allanngortinneqartariaqarput. Kisianni illuaqqami illuaqqamut 1 kilometeri taanna isumaqarpunga isoqartuallaarujorujussuartoq aamma affaannanngorluni imaluunniit allatut, tassami isumasioqatigiilaarluni taakkua aamma anguneqarsinnaapput ilumoorami ukua illuaqqiorfissat pilerinarnerpaat ilaat 1 kilometer iluaniitillugit taakkua aamma ajornakusuulaartarami. Kisianni aamma sissaminngaanniit illuaqqap tungaanut 150 meteriunera aamma taanna appartinneqartariaqarpoq, tassami imatut ajutoortoqarujussuartillugu aatsaat taanna imaattorsinnaammat. Kisianni aamma una eqqaasariaqarparput nunatta nakangia periarfissatsialassuartut oqaatigiuartartillutigu, isumaqarpunga taakkua killilersuutissartakkat aamma sakkortuallaarujorujussuartut. Una aamma ilanngullugu oqaatigerusuppara aamma uagut kommuni ataatsimiittarfiani ataatsimiikkaangatta aamma oqaloqataajuartarpugut, aamma siunnersuuteqarnerpaavugut, imaanngilaq Pusiat seminariami ataasiaq siunnersuuteqanngitsooratik siunnersuuteqanngisaannartunik taaneqassasugut. Siunnersuuteqarnerpaavugut, oqarnarsinnaavoq siunnersuuteqartarniaritsi, taava tamakkua angusalissavagut. Steffen Johansen, Naleqqaminngaanniit qujanaq. Taava minutsimut akititsinermi kingulleq Erni Demokraatininngaanniit, taava nappaaqqittoqarnikuuvoq periarfissiissaanga tassani aamma minutsit affakkaartussani. Takanna, Erni. Apeqqummi qujanaq. Kommunerput inatsisarpassuarput suni arlaannik aporfissarpassuit. Qujanaq innuttaasutut erseqqaassuliorivit. Kommunerpummi Danmarkimi anginerungaatsiarpoq, tassa 118.000 kvadratkilometeriuvoq, nunarujorujussuaq. Taamaattumik sinaakkutinik pitsaanerusunik pilersitsiortariaqarpugut nunatsinni naleqquttunik, aammami innuttaasut ujaasisarput illuaqqiorfissaminnik pitsaasumik, umiatsialivittalimmik pitsaasumik nalimmassartariaqarput taakku sinaakkutit, taamaalillutik aamma atoruminarninngorlutik innuttaasunit. Qujanaq. Erni Olsen, Demokraatininngaanniit qujanaq, taava minutsit affaanni periarfisseqqiinnarmi siulliulluni nappaavoq Lars K. Olsen, Naleqqaminngaanniit, takanna. Aap, pisariinngikkaluassusia. Nalimmassarneq tulluarsaarineq uani eqqaaneqarpoq apeqqummik illuaqqat pillugit. Oqaannassaanga kikkunnut tulluarsartariaqartut. Eqqarsilaariaritsi. Kiakkut inatsisit suliarigai? Uagut atorfilitsitatta suliarivaat taakku inatsisit. Tassa imaappoq tulluarsaaneq uagutsinnuussanngilaq, atorfilittannuussaaq. Qanormi illuni tulaffissaqanngitsorluunniit kilometeri iluaneeriarmat tassaneqqusaassava? Hallo? Ila isumaqarpunga tulluarsaaneq uagutsinnut pineq atorfilittannut tunniuttariaqarpoq taanna. Silattortariaqarpoq tulliani qinersissaani nunaqavissunik. Lars K. Olsen, Naleqqaminngaanniit qujanaq. Taava Siumuminngaanniit Aapiliuna siulliusormaa ila, Aapiliuna nappaasoq, Aapili Enoksen aamma periarfissaa taanna minutsit affaanni takanna. Aap, tassa Jaaffiti apeqqummut qujanaq. Uanga una tikilaarusuppara ajornartorsiut illoqarfimmiuniinnaanngilaq aamma nunaqarfimmiuni taanna atuuppoq, taamaammat inatsisikkut taanna aaqqitassaraarput. Piniariarfiit arlaannik illuaraliorfigineqarsinnaasut ammatinneqartariaqalerput inatsisitigullu aaqqiivigineqarnissaa tassuuna uagut Siumumi sulissutigissallugu aamma piareersimaffigaarput. Qujan. Qujanaq. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma nappaaqqittoqarami sorlermi aana Juliane Enoksen takanna. Takanna. Qujanaq apeqqummut, tassa maani qineqqusaartugut maaniippugut maani najugaqavilluta. Maani tummisugut taakkuuvugut tassa uagutsinnut aallaaviusut. Aamma innuttaasut suliakkiissutaat soorlu IAFT-illit suliakkiissutit suliassatut tigusussaavarput imaanngitsoq allanut tikkuartuussisaqattaarluni kikkut ajornerunersummik oqartaqattaarluni taanna tulluanngilaq qineqqusaarnermiuna sullisserusulluta sassartugut. Aamma illuaqqiornermi kommuni aqutassaa uagut inatsisiliortuunnginnatta inatsisilli aallaavigalugit suligatta ileqqoreqqusat malitassallu, malittarisassallu aaqqissuuteqqinneratigut taakkua qasukkarnissaannut periarfissaq Inuit Ataqatigiinninngaanniit qimerlooqqikkumaavarput, takoqqikkumavarput, aatsaat siullermiunngimmat taanna saaffiginnissut, kisianni sullissiniarluta maaniippugut nunaqavissuullutalu. Qujanaq Juliane Enoksen, taava tassa periarfisseeqqinnermi kingulliussaaq Erni Demokraatininngaanniit takanna minutsi affaa. Aap, tassa uagut isorutta innuttaasut aamma suleqatigissavagut, aamma isumasiussavagut, qanoruna pitsaasumik sinaakkutinik pilersitsissasugut, uagummi Demokraatit innuttaasut suleqatigissavagut, aamma taanna pingaartipparput. Qujanaq. Qujanaq. Tassalu taanna apeqqut Jafet V. Steinip apeqqutigisaa illuaqqiorniarnermi inatsit kikkut allanngortikkusunneraat kommunalbestyrelsimut isertussat tassa tamarmik assortuussutigerpallaaruppasinngilaat qanoq iliuuseqarfiginissaa tassalu taamaalillugu taanna apeqqut naammassinnaanngorparput akineqareermat. Taava tullissaanut ingerlaqqissaagut, maannakkut apeqquteqartussat tulliat tusaassavarput, ateqarporlu Anna Larsen. Taanna napparsimatitsinerup nalaani sulinngiffeqartarnermut tunngavoq, atagumi tusaariartigu. Anna Larsen. Meeraq napparsimatillugu ulloq ataaseq annaasaqaatiginagu angajoqqaaq angerlarsimasinnaavoq. Tamannalu ullutsinnut naleqqukkunnaaqqavoq. Imaaliallaannaq paarsisussaq ullutsinni ajornarsinikuummat. Inuuniarnerlu akitsoraluttuinnartillugu suliffeqarfinnilu arlalinni akissarsiat appasereeqalutik. Taamaattumik kikkut pimoorullugu meeqqat napparsimanerani angajoqqaaq toqqissilluni meeqqaminik ilalersorneqarnissaa ullunut pingasunut sivitsornissaa aningaasamik annaasaqaatiginagu sulissutigissavaat. Anna Larsen erseqqissumik apeqquteqarpoq tassa meeqqamik napparsimatitsinermi ulloq ataasiinnaq taanna tassa annaasaqaatiginagu paarsisinnaatitaaneq sivitsorlugu soorlu ullunut pingasunut annaasaqaatiginagu sulinngiffeqarsinnaaneq napparsimatitsinermi kikkut sulissutigerusuppaat Siumuminngaanniit, atagu uani allalaarlunga Aasaffimaa. Jens Christian. Jan Christian. Aa, utoqqatserpunga. Kinguliamma Olsen, aatsaanuna ila maanga iseriaravit. Atit puigortuulaariga. Jan Christian Olsen Siumuminngaanniit tassa akititseqqaarnermi minutsi ataaseq taanna periarfissaq aallarniutigalugu takanna. Qujanaq. Apeqquteqartumullu qujanaq aamma ersarittorujussuuvoq una, soorlu inersimasut ullut pingasuni napparsimasinnaatitaallutik meerarlu ulloq ataaseq. Taanna illuatungaani soorlu saatsinneqarsinnaasuugaluaruni piviusorsiornerussagaluarami inersimasoq meeqqaminngaanniit akiuussinnaaneruvoq. Taamaalilluni aamma toqqissisimanerusumik meeqqat angajoqqaallu ukua ingasammik ila angajoqqaanngorlaartut taavalu tulleriinni meeraalli taamaalillutik aamma toqqissillutik suliffeqarfik suliartoqqinnissaminnik immaqa ernumaavallaaratik taakkua aaqqissinnaakutsoortassagaluarput taakkua paarlangasuugaluarpata. Aap, tassa. Jan Christian Olsen, taava tullinnguuppoq Naleqqaminngaanniit nappaasoq Uinnguaq Berthelsen, takanna. Aap, uagut Naleqqaminngaanniit meeqqanik napparsimatitsinermi ulloq ataaseq atorneqartarnera sivikippallaarivarput. Suliffigissaanissaq Qeqqata Kommuniani eqqarsaatigalugu, angajoqqaat piumasaat taakku meeqqat napparsimaneranni ullut pingasunik tunineqarsinnaaneq pimoorullugu anguniassavarput. Tassami sulisut pitsaasut Qeqqata Kommuniani piginnassagutsigit. Taava aamma tusaaniartariaqarpugut suna piumaneraat. Ukua meeqqap napparsimasooqattaarnini piinnarlugu suliffinni annaasoorsinnaanera uagut Naleqqaminngaanniit tulluarsorinnginnatsigu pitsaasumilli sinaakkusiillutalu inissiinissarput anguniassavarput. Qujanaq Uinnguaq Berthelsen, Naleqqaminngaanniit. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit Nivi Heilmann Efraimsen, minutsit ataaseq takanna. Qujanaq. Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit aningaasaqarneq patajaatsoq. Taavalu suliffigissaaneq allatullu eqqarsaatigalugit aningaasalersornissaa aamma taanna eqqarsaatigisariaqarparput aningaasat ullut pingasut. Taava uani uanga una imatut akisinnaavara angajoqqaat kisimiittut taakku siulliullugit aqqutissiuunneqarnissaat piviusorsiortutut massakkut aningaasaqarnerput eqqarsaatigalugu isigivara. Taamatullu aappariittut taakkua ilaa tamarmik ataaseq ullut marluusinnaapput. Taava kisianni angajoqqaat kisimiittut tassani eqqorneqarnerpaasarput pilersuisuullutillu taakku kisimiillutik. Taamaattumik taakku siulliullugit aaqqiissuteqarfigisinnaagutsigit pissusissamisoorsoraara, taavalu taamaaleriarluta aamma tullissaanimut aningaasartai qulakkeeqqaarlugit, taakku aamma pinngitsuunngivilluta oqaluinnarsinnaannginnatta aningaasartai ukua aallerfissai, pingaarnerpaajusut aamma suliniutip suminngaanniit aningaasalersornissaa eqqarsaatigereersimanissaa. Taamaattumik taanna piviusorsiornerusoraara angajoqqaat kisimiittut siulliuteriarlugit taava alloriarneq tullertigussagipput. Qujanaq Nivi Heilmann Efraimsen, Inuit Ataqatigiit. Taava Demokraatininngaanniit Erni Olsen, minutsit ataaseq aamma takanna. Aap, apeqqummut qujanaq. Tassa soorunami immaqa kisermaagallugu namminalaartarpoq meeraqarluni meeqqat napparsimanerit aamma uanga nammineerlunga meeqqakka nukangaallarmata aamma taamaattarnikuupput ullut arlersinnaasarpaat napparsimallutik. Kisianni aamma kommuni isumaqatiginninniarsinnaasariaqarsinnaagaluarpoq aamma SIK-mut imaluunniit inatsisiliortunut aammalu piumasaq angugumallugu taanna pitsaasoq sulisuminnut qanoq pitsaasumik anguneqarsinnaanera. Taamaalilluni aamma napparsimasoortarnerit taakku immaqa ullut marluk pingasunik ilasinnaallugit. Tassami suliffeqarfiit ilaat ullut marluk pigivaat, aamma isumaqatigiissuteminneerami taakkua. Eqqartugassaqqippoq ingasammik ulluni 14-inut akissarsialinnut. Aammalu apeqqummut ersarissamut qujanaq, uagut suleqataaffigissavarput. Erni Olsen, Demokraatininngaanniit qujanaq, tassalu tassunga apeqqummut akititseqqaarnermi tamarmik eqqartugassaqqitsippaat anguniarneqarusuppoq ilaanninngaanniit aamma aningaasat suminngaanniit aaneqassanersut tassani ilaatigut qaqinneqarpoq misissugassaqqitsineqarlunilu. Periarfisseeqqippunga suli taassuma eqqartoqqinnissaanut. Lars K. Olsen, Naleqqaminngaanniit siulliussaaq takanna. Aap, qujanaq. Piviusorsiorneq eqqartorneqarpoq. Tusarluarnaq, piviusorsiorneq uaniippoq. Aningaasat suminngaanniit pinngorpat. Tassa imaappoq aalisartut, umiatsiaararsortut, nunatta pissaqataanik aningaasarsiortut taakkuupput aningaasaqartitsisut. Taakkua salliutinneqarsinnaanngippata aningaasarsiornermi suna pilluni ukua una qaqissavarput, ila una piviusorsiorneq tikinneqassappat taava aalisartoq napparsimaneq peqqiilliorluni sulinngippat umiatsiaaqqamik taperneqarnissaa salliussannginnami ullut pingasuni napparsimasoortuminngaanniit. Ila piviusorsiorneq eqqartussagutsigu ilumoortumik piviusut kisittariaqarput aningaasat suminngaanneerpat. Aalisartuninngaanniit pipput aningaasat. Aatsitassarsiornermi aningaasarsiuteqartanngilaq suli nunatsinni. Aalisartunut, umiatsiaararsortunut, taakku aningaasat tussapput. Qujanaq Lars K. Olsen, taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit Juliane Enoksen, periarfisseeqqinnermi minutsit affaa aamma takanna. Aperisut neriuppunga periarfissatit taakkua misissorluarsimassagit. SIK-mi ilaasortaanermi napparsimasoornermi qinnutigineqarsinnaasut taakkua aamma periarfissat atorluaqqunaqaaq innuttaasunut. Tassa peqatigiiffiit kattuffiit aallaavigalugit isumaqatigiissutit ingerlasaramik meeqqamik napparsimasoornermi qanoq periarfissat kattuffikkoorlugit isumaqatiginninniarnerit ingerlasarput. Isumaqatiginninniarnermilu taakkunani suli angusaqarneruniaraanni Inatsisartut, inatsisaat aallaavigalugu aqqutissiuunnissaannut isumaqatiginninniarnerit atortariaqarput. Nuna tamarmiusup aningaasai atortariaqassagamik tassani. Tassa kommunitsinni napparsimasoorneri ullut pingasut tamaasa kommunip nammineq immikkut taamatut aaqqissuussaqarfiginngilaat, kisianni kattuffiit taavalu sulisitsisut isumaqatigiiffiusullu imakkillu ataaniittut taakkua tamaavimmik periarfissaqarmat inatsisiliortut aallaaviusariaqarput tassuuna aqqutissiuusseqataanissamut naalakkersuisunngortussanut Inatsisartunngortussanullu suliakkiissutigerusunnaqaaq. Qujanaq Juliane Enoksen Inuit Ataqatigiinninngaanniit, taava Siumuminngaanniit periarfisseeqqinnermi Sika Olsen minutsit affaa takanna. Yes. Qujanaq. Uani eqqaamassavarput kommunimi sulisut kisimi pineqanngimmata. Kisiannili suliffeqarfik sumiluunniit naatsorsuutigivara taanna meerartallit apeqqut eqqarsaatigisimassagaat. Suliffeqarfiit tamaavimmik sulisut sinniisaqarput. Tassanilu aamma fagforeningi aqqutigalugit isumaqatigiinnerit ingerlasinnaapput. Tassa kajumissaarusunnarpoq aamma suliffeqarfiit namminneq iluminni isumaqatigiissusiorsinnaagami qanoq pitsaanerusumik meerartalinnut atugassaqarusunnerlutik aamma sulisut paariinnassagaanni ajunngitsorsiassanut ilaasinnaagami tamakku. Sika Olsen, qujanaq Siumuminngaanniit. Taava tassunga kingulliulluni oqaaseqaqqinnermi Erni Olsen Demokraatininngaanniit minutsit affaa takanna. Yes, tusaavarput aningaasanik ilaaseqqaarusuttut, kisianni aamma imatut eqqarsarsinnaavugut aningaasanik eqqarsareerata suliniut aallartitsigu aamma isumaqatigiissut tamakku qanganitserput, tamakkulu suneqassanatik allat isumaqatiginniutigineqaqattaartarput allat, taakkulu napparsimasuarnermut tunngasortai eqqartorneqarpiassanatik. Uagut suliniut aallartissavarput, iserutta, qujanaq. Yes. Erni Olsen, Demokraatit, qujanaq. Tassalu Anna Larsenip apeqqutaa tassa tamaanga killissinnaavarput aamma erseqqissumik akisussuteqarfigineqarpoq, ilaasa anguniarusuppaat, misissorneqarusuppoq aamma aningaasalersorneqarnissaa suminngaanneertariaqarnersoq aamma qaqinneqarpoq. Assigiinngitsut. Taamaalilluta taava apeqquteqartussamut tulliuttumut ingerlaqqissinnaavugut. Maannakkut nalunaaqutaq 9.30 una unnuk manna tassa kingulliuttariaqassavarput, allagaqartorpassuit angunngitsoorpagut, angorusunnaraluaqaat kisianni tassa aamma piffissaq ingerlalertortarnermik. Tulliuppoq apeqquteqartussaq Johanne Ingemann, taannalu juulleriartornerani aningaasarsitsiartarnermut tunngassuteqartumik apeqquteqalerpoq. Tusariartigu. Johanne Ingemann aperivoq: Tamanut apeqqut, kia sulissutigissallugu takorloorpaa juullikkunni oorisiartarneq unitsinneqarnissaa? Aap, juulli pilluarnartuuvoq aammalu qilanaarneq misigiffigineqartarluni, kisianni naalliunnartortaqarpoq. Allaat taarsiorneq aammalu aningaasaataarunneq juulli nuannersui inuit tamatta atortassavarput aammalu ukioq aallartilluarlugu akiligassat piareerlugit. Apeqqut erseqqissoq Johanne Ingemannip apeqqutigivaa, tassa naluneqanngitsutut juulli qallulluinnaleraangat pisortani atorfeqartut aammalumi immaqa suliffeqarfinni namminersortuni aamma taamaattoqartarunarsivoq aningaasarsisoqartarluni. Taamaammat tupinnanngitsumik aamma oqartoqartarpoq tamatuma kingorna januaarip naanissaata tungaanut assorujussuaq sivisusartoq. Johanne Ingemann apeqqutaanut qanormitaava akissuteqartoqarusuppa taanna aningaasarsitsiartarneq allanngortittariaqarpa, tassami taamatut immaqa aperilluinnarsinnaavugut ila, unitsinneqarsinnaanera taanna apeqqutigimmagu. Naleqqaminngaanniit Uinnguaq nappaavoq, Uinnguaq Berthelsen takanna. Uagut Naleqqaminngaanniit innuttaasut siunnersuutisut tusaavagut. Taanna siunnersuut asuliinnartutut tigunngilarput. Aamma nalunngilarput januaari sivisusinnaasartoq. Juullikkunni aningaasarsiaarnermi aningaasat amerlanerpaat juullip tungaanut poortukkanullu arlaannullu atorneqariarlutik. Juullinnginneraninngaanniit januaarip naanerata tungaanut ullorparpassuusaramik. Taavalu januaarimi aningaasaataarunneq taavalu nerisassakilliorneq ilaatigut anguneqartarpoq. Taannalu uagut Naleqqaminngaanniit qaammatip naaqqissaarneranut nuunnissaa misissorsinnaavarput. Qujanaq. Uinnguaq Berthelsen Naleqqaminngaanniit qujanaq. Taava arutsinngikkuma nappaasoqarunannginnami Uinnguup kingorna. Aap, Jan Christian Olsen Siumuminngaanniit takanna minutsi. Tassa aamma suliffeqarfiup iluaniippoq taanna. Una sulisut sinniisaat aamma fagforeningip aamma ataatsimut eqqartoqqinneqarsinnaavoq soorunami. Taanna immaqa meeraavugulli taamaattartoq. Immaqa taamaaginnalersimavoq. Immaqa tulluarunnaarsimammat arlaatigut eqqartoqqinneqarsinnaavoq sukkulluunniit imannak pitsaaqqutaa ajoqutaalu tassani immaqa aamma eqqaasinnaassagaluarpagut. Ilanngussissagit. Immaqa una ilanngussinnaavara oqartoqarsinnaavoq juulliliivinnerani aningaasarsiat tigugaanni juullimut atussapput. Taava qaammatip naanerani tigugaanni aamma ukiutoqarnissaanut, ukiortaarnissaanut atussapput. Immaqa una kajumissaarutaasinnaavoq inuit namminneq aamma akisussaassusermik tigusillutik juullimununa qanoq atuissasunga taavalu ukiup sinneranut. Nalunngilarput qaammatit tamaviisa akisussaaffeqarluta akiligassanik allanillu nerinissatsinnut atuisartussaalluta. Aamma taanna namminermiippoq aalajangiinissaq. Qujanaq, Sika Olsen, kingulliulluni Siumuminngaanniit oqaaseqarpoq. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit Juliane Enoksen, takanna. Johanne Ingemann, apeqqut soqutiginaq aamma suliffeqarfiit assigiinngitsunik periuseqartarsinnaanerat eqqarsaatigalugu sulisut kommunita ataaniittut aperineqarnissaannut periarfissamik imaassinnaasoq aamma ujartuisoqartariaqartoq. Ilumut qaammatip naaneranut utaqqissanersut imaluunniit juullinnginnerani aningaasarsissanerlutik, kisianni ukiut tamaasa juullertarmat naatsorsuutigaara siuningaaninngaanniit ileqqaarnerit aammalu poortugarsiassanik allanillu atugassanut nammineq naammattusaarinermik ileqqaarsimanissaq atorneqartartoq. Tassa ukiut tamaasa juullertarami tamattalu meerartaqartarluta, avatangiiseqartarluta, nuannaaqatigiinnissaanullu aamma aningaasartarnerusarluta. Taamaammat ileqqaarsinnaanermut aamma periarfissiuussinerit immaqa qaammarsaanerit kommunip iluani atorneqarnerusinnaapput. Taavalu taanna apeqqutigisat qaammatip naanerani aningaasarsisitsisoqarnissaanut periarfissaq immaqa ilaannut atorneqarsinnaanersoq misissorusunnaqaaq. Tamarmik taamaannaviannginnamik ilai pisariaqartitsivissortarami aamma assigiinngitsunik isumaqarneq taanna ataqqisassaagami taamaammat misissorusunnaqaaq. Qujanaq, Juliane Enoksen, Inuit Ataqatigiit. Taava Demokraatininngaanniit Erni Olsen, takanna. Apeqqummut qujanaq. Soorunami taanna meeraallutali immaqa taamaappoq. Kisianni uanga massakkut suliffinni uanga qaammat naagaanga akissarsisorpunga. Ukiut 14-it juullileraangat qaammat naagaanga aatsaat akissarsisorpunga. Tassa piareersartarpugut uagut ilaqutariittut juullernissaa aamma eqqarsaatigalugu, tassami ukiut tamaasa juullertarpoq. Soorunami suliffeqarfiit allat aamma allanik periuseqarput, kisianni ukua immaqa eqqartorneqarnerusinnaavoq innuttaasuninngaanniit, innuttaasunut qanoq iliorusuttut, qanoruna ujartuerusuttut, tassami ilisimaneqarpoq meerartallit ilaatigut immaqa ukua isertitakinnerumaat taamatut akissarsiagamik qaammat tulliani aatsaat soorlu decembarip naanerani qaammammusialik taamatut pissagutsigu. Taavalu akissarsiaruni naammaannartunillu pissaqarlutik. Taava januaari aamma takusarpoq. Taamaalilluni ila sapaatip akunneri tallimat arfinilipajaat tikissinnaasaramiuk apeqqutaalluni qaammat nikinnera. Kisianni eqqartugassaqqippoq aamma uagut suleqataarusuppugut. Qujanaq. Erni Olsen, Demokraatinit, qujanaq. Tassalu tamarmik erseqqissumik taanna akissuteqarfigaat toqqaannartumik neriorsuinngikkaluarlutik qanoq iliuuseqarfiginiarlugu kisianni misissugassarteqqitsinneqarpoq. Nappaatitseqqinnermi ataasiinnaq taanna kisianni naggataarutigissavarput nappaaqqittoqarpat titarsilaartariaqassavakka naggasiinissamut, tassa massakkut anngutiliivikkatta piareersimassaasut naggasiinissamut siullermik aallarnitsinninngaanniit illuatungaanut saattussaavagut. Naleraq siulliujumaarpoq, Qulleq maaniinngilaq, Inuit Ataqatigiit, Siumut, Demokraatit naggasiiumaarluni. Lars K. S. Olsen, tassunga apeqqummut Johanne Ingemann apeqqutigisaanut ilassutissaqarputit takanna. Aap, tassa. Naamik, tunuartinniaraluarakku. Kisianni imatut naammassilaaginnassavara. Pisseqassuseq nammineq aamma ilikkagassaavoq. Neriuppunga kialluunniit, kianngugaluartulluunniit tamanna imaattorumaara, imminut nalunngissuseq qanorlu pisariaqartitsineq taanna tunngaviuvoq sumiluunniit inuiaqatigiit ingerlaqqissappata. Neriuppunga tamatta qineqqusaartumut nalussanngikkippoq sunaanersoq. Qujanaq. Lars K. S. Olsen, qujanaq Naleqqaminngaanniit. Tassalu oqarnittut maannakkut naggasiuteqassapput partiimut ataatsimut minutsi ataaseq affaalu. Oqaatigisattut Naleraq siulliusussaavoq, IA tulliulluni, pingajuulluni Siumut, taavalu Demokraatit kingulliulluni. Piareerussi minutsi ataaseq affaalu aallartissavara Naleraq. Tassalu Naleqqami issiapput Uinnguaq Berthelsen aamma sanianiippoq Lars K. S. Olsen, takanna. Aluu qinersisartut, naggammik qineqqusaarnitsinni malinnaanissinni qujanaq. Kommunip suliffeqarfiani pingasunngornikkut matoqqasarnera uagut nalilersorniarparput. Sapaatip akunneranut ullut tallimanngorlugit kommunip suliffeqarfiini saaffigineqarsinnaaneq. Ammasarneri sivitsorusuppagut qulingiluaniit pingasunut, tassa imatut eqikkarujussuaqqaneq siammassavarput saaffigineqarsinnaanera pingasunngorneq ilannguppat imatut tattorliunneq inittussavarput. Partiit tamaasa suleqatigerusuppagut qinersinermi, Naleqqami qinersilluarisi, inuiaq qanormarluulluta Qeqqata Kommuniani sassarpugut, taakku arlaannik qinersigisi Naleraq sinnarlugu. Qujanaq. 25 sekunder suli sinneraasi. Aamma tassani uani eqqaassavarput aamma pingaaruteqarmat ataqatigiissaalermat inatsisit Naalakkersuisut kommunillu tungaanut allannguineq pisariaqalersimavoq. Taamaammat borgmesteriuteqarlutik naalakkersuisoqarlutik ukiut taamanna pisimasut unitsittariaqarpasi qinersisartut ilissi peqataassaasuunakkut qinersilluarisi. Qujanaq Inuit Ataqatigiit, Inuit Ataqatigiit, utoqqatserpunga Naleqqaminngaanniit Uinnguaq Berthelsen aamma Lars K. S. Olsen, utoqqatserpunga kulaarama IA-una tullinnguuteriarmat tajaartori. Minutsit ataaseq affaalu Juliane Enoksen, piareeqqavara aamma sanianiippoq Winnie Ingemann, minutsit ataaseq affaalu takanna. Inuit Ataqatigiinni pingaartitaraarput pitsaassutsimik qineqqusaarnitsinni tunniussinissarput. Qujanarlu piffissami uani qineqqusaarnitsinni pitsaassutsimik oqariartuutigut ilassilluaratsigit. Inuit Ataqatigiinni kommunitta aningaasaqarnera patajaatsumik ingerlateqqinnissaa sulissutigeqqinniarparput. Aammalu Inuit Ataqatigiinni inuit innarluutillit siuttuuffigiuartagarput taassuma ingerlateqqinnissaanut qineqqusaarutigut assigiinngitsut malinnaaffigisimasasi siuttuuffigeqqinnissaanut qineqqusaaruteqarpugut. Qeqqata Kommuniani kiffaanngissuseq pingaartitaraarput aammalu tunuliaquttatta piumasaat tusaaniarlugu kiffaanngissutsip atuutsinneqarnissaanik qineqqusaaruteqarpugut eqqartuiffigeqatigiinniarlugillu. Innuttaasut meeqqerivinniippata meeqqerivinnik atugassarititaasut socialrådgivereqarnikkut pitsanngoriaatissanik qineqqusaaruteqarpugut, meeqqat atuarfianni tiimit apparsarneqarnissaanik qineqqusaaruteqaqqippugut, innuttaasunut susassaqartitsinerit annertunerusut inuusuttagut peqatigalugit soorlu aamma saninniittut taamatullu qineqqusaaruteqartoq peqatigalugit suli annertusarniarpagut. Utoqqartatta periarfissaat suli aamma annerusumik qineqqusaarutigeqqippagut aamma sullinneri sullisigeqqilluarniarlugit. Inuit Ataqatigiit inunnik kiffartuussinissamut pikkorinerat aammalu takunnittarnerat atorluaqquarput. Inuit Ataqatigiinni qinersilluarisi, qujanarlu. Qujanaq Inuit Ataqatigiinnut. Juliane Enoksen aamma Willy Ingemann sanilerillutik issiapput. Taavalu Siumuminngaanniit aamma issiaqatigiipput Jan Christian Olsen aamma Sika Olsen, minutsit ataaseq affaalu takanna. Qujanaq. Siumup siunertaa tunngaviuvoq inuup kiffaanngissuseqartuunissaa aammali imminut napatissinnaanissaa. Siumup pingaartitarivaa inuiaqatigiit ataqatigiissut, eqeersimaartut imminnullu napatissinnaasut. Taamaattumik innuttaasut kikkulluunniit aalajangeeqataanissaminnik kiffaanngissuseqarput. Taanna uagut Siumumit tusarnaassallugu peqataaffigissavarput. Akisussaassusilimmik isumatusaartumillu innuttaasut akornanni tamani siunertalimmik pitsaasumik aalajangernermi. Kommunitsinni pingaartipparput inuk kiffaanngissuseqarlunilu imminut napatissinnaasoq. Aamma aningaasarsiornikkut taamaattumik pingaaruteqarpoq kommunimi pitsaasumik siunertalimmik aqqutissiuussisinnaaneq. Kingunerissammatigit kiffaanngissuseqarluni aningaasarsiorsinnaanissamik pilersitsineq aamma sulineq. Innuttaasut nukittuut imminnut annertuumik napatissinnaasut pilersissagutsigit illit taasinikkut tamanna kisimi pisinnaavoq. Qeqqata Kommuniani Siumumiit 16-iulluta sassarpugut, tamatta piareersimavugut ilinnut sullississalluta. Illit qinerseqqaartussaq illillu qinersisartoq. Aprilip aallaqqaataani Siumumik taasilluarina. Qujanaq. Qujanaq Siumut. Sika Olsen aamma Jan Christian Olsen tassani issiaqatigiipput. Tassalu taava kingulleq maanna tikipparput Demokraatininngaanniit Erni Olsen piareersimavoq, minutsit ataaseq affaalu takanna. Qujanaq. Illit qinersisartut qinerseqqaartussallu. Demokraatiniit innuttaasut qitiutillugit sassarpugut. Kommunerput inuuffigerusutarput tassaavoq kiffaanngissuseqarnermi akisussaassuseqarnermillu pingaartiffiusoq. Kommuni kiffaanngissuseqarluni pilersitsisunik tapersersuisoq aammalu aallarnisaasunik isumassarsiaminnik ajornanngitsumik piviusunngortinnissaanut periarfissiisoq. Kommunerput innuttaasut suliffeqarfiillu nammineerlutik pilersitaminnik amerlanerusunik tunuinnarnissaat periarfissiisoq. Atuarfeqarneq qineqqusaaqutaajuartoq aammalu massakkut issiareersunik taama amerlatigisunik ilinniartitsisunik issiasunik kiisalu borgmesteritta qinigaaffii marluk sukataarutaa pitsanngoriartoranilu. Ingerlatsineq pitsanngorsartariaqarpoq atuarfiit suleqatigalugit meeqqat qanoq ittuugaluarpata inissaqartitsisoq. Sanaartorneq inissianik nalinginnaasunik pilersaarusiortariaqarpoq piaartumik kommunitsinni kingullermik sanaartortoqarpoq inissianik nalinginnaasunik 2008-mili. Utaqqisummi ikiliartunngillat. Kommunimi suliffigissaaneq aalluttariaqarpoq sulisartunik amigaatseqaannarsinnaanngilagut assaat sulisinnaasut tamaasa atorfissaqartippagut. 1. april qinersilluarisi innuttaasut allannguisa Demokraatit. Qujanaq. Erni Olsen Demokraatininngaanniit qutsavigaarput. Sisimiut TV-atalu toqqaannartumik aallakaatitsinerit Sisimiuni takuneqarsinnaasut saniatigullu aamma YouTube-ikkut isiginnaarneqarsinnaasartut aamma suli takoqqinneqarsinnaasut taamaalillugit naammassinialerpagut. Una niviugassuara. Qeeruttorni saneqquttaqattaarput immaqa takuuk. Aap. Tassalu taamaalilluta aallakaatitsinni naasinnaanngorparput, oqaatigilaassavara aprilip qiteqqusimalernerata immaqa missaani kingornaluunniit aamma nalunaaruteqarumaaratta imaat. Maani studiami toqqaannartumik aallakaatitserujoortarnissamik isumaliutersuuteqaratta pulaartoqarujoorluta soorlu isummersortunik oqalliserujoortunik politikkiinnaanngikkaluartoq ila inuiaqatigiit pillugit arlaatigut isummersortunik. Maannakkut qinersinerni marlunni tulleriiginnarni soorlu namminersuliussinnaanermut taanna oqallinneq annertoorujussuuvoq, taamaammat isummersuutissanik oqallinnerni assigiinngitsorpassuarnik eqqartuinissatsinnut periarfissaqarsinnaasariaqarpugut, Sisimiut TV-anilu taanna periarfissaq atorluarusupparput, taamaammat aprilip qiteqqukkiartornerata missaani tamanna saqqummiukkumaarparput qanoq pilersaaruteqarfiginerlutigu. Kommunalbestyrelsinngorumaartussat aammalu immaqa ilaasortanngunngitsut aamma neriuppunga ilissi aggersarneqarusi pulaalaartarumaartusi taamatut aallakaatitseqqinnissamut qineqqusaarnerunngikkaluartunik kisianni isummersuutinik oqallinnernik ingerlataqarnissamut. Marlunngorpat aprilip aallaqqaataani qinersissaagut, qinersilluarniarisi. Tassalu Sisimiut TV-ata aallakaatitsinera tamaanga naavoq. Qujanaq unnuk manna.